Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, марша догӀийла, шадерш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀа салам-маршалла хуьлда. ХӀун деш ду, Абу Зайд? Эфир АллахӀа беркате йойла. АлхьамдулиллахӀ, дикаш ду, тӀевар ду. Амин, амин, АллахӀ реза хуьлда шуна. Кхин хӀума дац, иштта Ӏаш ду в том же режиме. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун ду шу долчохь? Могуш, маьрша. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хуьлда. АлхьамдулиллахӀ. Дика ду, Абу Зайд, ша дика ду. Абу Зайд. Да, да. Хезаш вара теша со. АллахӀа тӀаьхье беркате йойла. Вара, вара, хезаш вара. АллахӀа тӀаьхье беркате йойла. Кху чохь вистхилар дика хан яьллера сан, очередь ца кхочу. Хьажим вистхила сан. Диканиг хӀара дацара те аьлла вистхила. Амин, амин, я АллахӀ. Хьо вистхилча ойла йи-кх аса, Делан дуккха а хьо вистхила сан, действительно. Android, это мой достоинство андроида, ну, или недостаток. А, и проблема, и. Вал. Кхузахь де. Долу нах бу вовшах кхетта база деза. А, хӀума дац. Сан беза, Телеграм, да. Абу Зайд, ас шайн канал чу валличи нормально да иза, чат чу вала вариант яц. Канал чу ахча делча бен волича вац база деза. Хьо бесплатно чу валийтан бохуш. Хьан валийтар бохуш, расследование ца. Связь дӀахьийча со ца хезар вон со дӀаелларг баца деза аса. Аса бесплатно канал чу валийтина одан. Канал чу волар, платно ма ду тхан бара аса. ХӀинца цхьа подставить-м ца вати ас. Уже подставить ваьлла. ХӀинца расследование еза. Дика дерг соьгара дера-м дац. Муслим къинтӀера вала, со ца хезначу вара со, цундела хаттар со Абу Зайд. Вистхилалаш. А, со-м вистхила ваьллера. АллахӀ Дала гечдойла массарна. Император, со ала гӀертар ву хьо вистхила. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Открытый микрофон йолу дера. Открытый йолу дера, открытый танас лая. Так, вежарий, вай таханлера тема. Хьалха эфире билгал даьккхира ас. Именно и каравахча цигахь цара лелош йолу приёмаш яц, уьш да ма тахана билгалъян хьовсур ду вай. Иштта цхьа карабаханчара дийцинарг, иштта цунах цхьа опыт кхидӀа болчарна передать дан АллахӀ ларвойла, иншаллахӀ, бусалба нах, бусалба саг, церан карабахар хуьлу, но тем не менее, тӀеӀитталуш хӀумаш ду уьш тӀаккха. Цундела и цхьа предупреждён, значит, вооружён бохуш цхьа гӀазкхаша олуш хӀумаш ду. Цундела иштта цхьа цунах пайда хиларе сатуьйсу кхо, хӀунда аьлча цигахь цара къизалла латтадара, нах хьийзабара, иза-м хьалха дойуш дара вайна. Но кхин а шен дагахь цхьа вежарий Ӏехабеш, особенно цхьа наивный болу вежарий буй, цаьрца хӀума чекхдуьйлуш гина ду вайна. ТӀаккха цунах доккха зе хила меттигаш бу, и саг Ӏехаво царна хаар бахьана долуш. Иштта цхьа хӀумаш билгалдан хьовсур ду вай. Цаьрга, иншаллахӀ, вай вежарий Ӏеха ца байта. ТӀаккха иштта Дала мукъ лахь кхин а цхьа жима нах вовшах а кхетийтина, иштта цхьа по пунктам дистхир ду вай. ТӀаккха нагахь санна ас делахь цхьа ца дийцина хӀума ду аьлла, цхьа пропустить йина хӀума делахь, тӀаккха иштта суна напомнить дина, яздина, или вистхила йиш ерг вистхилча вообще дика хир ду. Иштта хӀумаш дӀахӀиттеллаш ворхӀ вежарий бу. Иштта обмен опытом олий, обмен информацией, иштта Ӏалашо ю-кх вай. Нах пайда хиларе сатуьйсуш. Пока жимма иштта нах вовшах кхетталц цхьа дистхир ду вай. Юха цхьа жимма нах вовшах кхетийтина тӀаккха, иншаллахӀ. Ас кечйинарг дӀадуьйцур ду ас, иншаллахӀ. Со вели. Вежарий, Рамзан аьлла, ца ма хаьа шуна, дийна ву я велла я вула цо. Абу Зайд, Алла реза хуьлда, кийча ду вай, да, мукъа? Дела, Рамзан нахи, Рамзан хӀинца вайна хууш дерг больницехь ву. Хьал дика дац, алхьамдулиллахӀ. АллахӀа и сих, и са дӀаоьцийла цуьнан. Амин. Далла, бусалба нахана цхьа пайда хиларе сатуьйсу вай, иншаллахӀ. Амин. Абу Зайд, и вай средехь хилла йолу шу уроки ладуьйгӀира ас Фатхуддинан йолу, Алла реза хуьлийла цунна, чӀогӀа хӀинца полностью ладуьйгӀина ца дара суна дийнахь. Онлайн дӀаволучарна подключиться дара, дистадалар со. Дала мукъалахь вер ву со. Юкъана бабу бе со. Дала мукъалахь вай цхьацца дӀаволуш йолу тема лаьцна къамел, юкъе ма-даьллина цхьа хаттар де дара средехь. Долу къамелах царна вай Ӏилма долу нах лаьцна. Рамзане хьал ду тамашийна, делахь, саг цомгуш хилча, цомгуш хилла, велла. И яра йиш йоцуш, ма хала беза церан, и спектакльш йохуш. ХӀинца МЧС кабинет тӀехь. ХӀинца важа мила ву церан? Цуьнан хӀун должность ю ца хаьа суна, хӀинца МЧС-никий. ХӀинца хӀинццалц цхьа кабинет ю-кх цуьнан. Иштта официальный встреча проводить деш. Ткъа ша и Рамзанца вовшах кхетта йолу и кабинет юй, иза прям больницы чохь кечйинчух тера ду цара и кабинет. ХӀунда аьлча полностью больницехь йолу и обстановка цигахь. Да, чу и цхьа флаг, цхьа хӀумаш, цхьа стол, цхьа чу ян хӀума динчух тера ду цара. Видимо, эцу дехьа палати чохь и кечъян а йина, уллера и цхьа чу, эцу уллера палати чуьра сехьа а ваьккхина, кресло тӀе охьа а хаавина, иза цхьана минотехь съёмка а йина, юханера тӀе дехьа палати чу а ваьккхина, дӀавижинчух тера ду цара иза. И даже цигахь вистхилар дуй, иза наложено дуй, иза наложить дина дуй, аз дуй. Вообще, и цигахь вистхила а дац иза. ХӀунда аьлча тидам бина шайн фон юй къамел. ХӀинца и важа и гӀазкхи вистхуьлучу хенахь, чётко, короче, къамел ду цигахь хьахеш. На фоне цхьа гӀовгӀа яц. Юкъе Рамзан цхьа вистхуьлуш санна йолу меттехь а, на фоне цхьа шипени юкъе, цхьа арахь яьккхинчу санна ца хуьлу запись. Иштта цхьа хала лела безаш бу-кх уьш, алхьамдулиллахӀ. Ша цомгуш хилла делахь. Иза бусалба саг хиллехь, иза нисса леллехьара дац. Нахана и дӀа а кхайкхина. ТӀаккха бусалба нах са а гатдеш, цуьнан доӀанаш а деш хир дара и хьал. АллахӀа оццул сийсазвина иза. АллахӀа эрча ваьккхина иза. Оккхал вуса а велла. ТӀаккха вистхилуш воцуш, тӀаккха и скрывать дан а дезаш, ша цомгуш хилар хуьлу. АлхьамдулиллахӀ, система настолько цхьа гӀийла система ю-кх иза. Шайн саг цомгуш хилча, цомгуш хилла ала йиш йоцуш, веллачу тӀехь иза къайладаьхьа гӀертар хир бу, уьш иза кхин баш дукха даккхалур ду аьлла ца хета суна цаьрга, максимум день-два. Вели. Валлахь, Абу Зайд, тахана куьг дагийнера ас, цхьа слегка вежаршка язйи-кх ас, иштта куьг дагийна аса. Цара сайн доӀа дийр дуй хууш. Даже и дан вариант яц цунна, алхьамдулиллахӀ. Так, вежарий, тӀаккха хӀинца ас тӀаккха по пунктам, Дала мукъ лахь, сайн хӀуъа дӀадийца хьожу со. Уже вай 400 сов шах кхетта, алхьамдулиллахӀ. Так, шаьрга хьаллато ас, куьйгаш хьалаайинарш, хӀунда аьлча и 500 тӀехваьллачул тӀаьхьа особенно андроидчаш хьала ца латало. Кхузахь цхьа хӀума аьлча вац со. Ассаламу Ӏалайкум, Абу Зайд. Цхьа хӀума хатта мегар дарий нагахь санна, новкъа ца лаха цхьанна хӀума? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хатта. Оцу цхьа кхечу группан чу цӀе йоккхур яц ас, иштта цхьа кратиш чу а бахкийтина, тӀаккха цхьана тобане амире данаш хиъна бара кхана. Иза хӀума вацара цигахь вуьйцург, хьан данаш ма яц цхьана нахана лаьцна? Сан данаш вообще царна хууш ю-кх, царна ца хиъча. Со мила ву хаьа царна полностью цӀе, фамили, год рождения, мичахь Ӏийна, мичахь дешна, муьлха тайпана ву, шадерг хууш ду-кх царна. Сайнаш цаьрга дӀайийчи я ца йийчи, цхьаъ ду-кх иза. Интерпол шайга йина хилча, данный ца хуу, даннаш ца хуу, шайла а ма дац иза. Да, лучше Дала. Дуьйцунах тера ма хета суна цигахь вуьйцуш верг. Цхьа случай, цхьа накъост соьга телефон туьйхира. Ас элира цуьнга: «Ас боху, тхо мила ву хаийта бах ас». ТӀаккха цо бах соьга примерно иштта дара-кх иза. Шена а ма ца хаьа хьо мила ву, но имеется в виду, хьо Абу Зайд хилар доцург, шена хьо мила ву ма ца хаьа, цӀе, фамили. Ас боху, делахь, дӀаволо боху ас. ХӀорш шуна сан цӀе, фамили, хӀорш шуна. Суна цхьа и случай цо юьйцуш елахь нагахь санна тӀаккха. И соьца къамел динарг цуьнан связи ваьлла хила везаш ву-кх, иштта Абу Зайд шен цӀе, фамили йийци шега. А суна и йийцар, ца йийцар разница яц. Ас ца йийцчи хаьа царна иза. Вуьйцуш вац, суна ца хаьа, и цаьрга хатта деза, вуьйцург мила ву. Муьлхха ду АллахӀ Дала, бочунна ларвойла Дала, Ӏалашвойла. Амин, АллахӀ реза. Абу Зайд. Хезий, Абу Зайд? Вежарий, хезий со? Хезо, хезо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Зайд, хьо и дӀадоло гӀерташ ма вац хӀинца, вуй хьайн къамел? ДӀадоло гӀерташ вара со, но вистхила. Ва Ӏалайкум ассалам. И вежарий муха гучубевлла хӀун ду, и ца суна, цхьа хӀума гӀай суна, вай вежарий бац действительно буш болу вежарий. Вот цхьа муртадаш, цхьа лицемераш ду-кх вай, мунепикъаш бац, вежарий ю бохуш шаьш дуьйна. Цхьа маца цхьа хӀума лелийна хилла хир бу уьш, иштта цул тӀаьхьа кхин белхаш беш лелаш хуьлу уьш, цаьрца царна хьасад долуш хуьлу уьш, вай вежарий байна болу, и муртадашций гергарло лелош хуьлу вай вежарий. ТӀаккха цара иштта хӀунда вай вежаршна зе до, аса нахаца дружиться ца дар дара, вай вежаршка дехар ца до. Вообще дружиться дойла а дац, муртадашций, мунепикъашций дац, АллахӀ реза хуьлда цунна. Мунафика, нийса кхетийта боху ас, мунафика, бусалба ву, ну, притворяться деш ву. Имеется в виду, мунафика, мунафик ву вац цхьамма, хӀора ма дац и атта. Притворяться до цо бусалба стаг санна. ТӀаккха мунафик вуй хиъначул тӀаьхьа ма гергарло, атта ца го лела а дийр дац. ТӀаккха цхьа мунафик сифат хуьлу, дош ца лардар, аманат ца лардар, цхьа причинаш ю цхьа цулкъаш, но и цуьнгахь иза качество яра аьлла, однозначно мунафик ву аьлла дӀаваккхийча ма яц. Цхьа жимма, цхьа ши дош, Абу Зайд. Цхьа ши дош пример ялор яра ас. Вот Австрия, цига Австрия ву-кх, тахана цхьа 2009 годехь вийна ву Исраилов Умар ду. Действительно, муджахид хилла ву иза, дон, иза муджахид чу а вайтина, Кадыровна юкъа а вайтина хилла ву, Венехь вийна ву 2009 годехь. Цигахь вийна волу шорта нах бу цигахь дац. И вийначарна судить бина болу нах бац, оцу Ӏедало признать виновный бу аьлла, чу а боьхкина ара а бевлла. Юха и нах шайн туьканаш лелош Ӏаш бу, оцу туьканаш лелочарний, лелочунна царний гергарлонаш лелош, вежарий бу вай, кхетий хьо, шайн йохкар, эцар, шайн доверие бахана шайн цхьа гӀуллакх лелаш. Иштта нах дукха нисло ала гӀерташ ву со, иштта дукха ду уьш тхуна, суна дукха ма хаьа ду. Кхуза Европе Ӏаш а ву со. Ну да, иза хӀоранна шена хуур ду, ша хӀун лело деза, нагахь санна иза сомнительный нахаца гергарло лелийча, автоматически, вежарий, хьох цхьа ларлуш ву-кх мел кӀезга а. Но иза цхьа сихвелла, цхьа далил хӀума а доцу, насихьат дан деза, хьажа, хӀара хууш лело, я ца хууш лело, хӀара хӀун ду, мила ду аьлла хуьлий. Цхьа индивидуально хӀара случай аьлла гӀерта со. Хьан случай яц, иза, наверное, циггахь болчарна оьшур ю иза, и циггахь къасто деза, цига гонахь болу вежарий буй, цара вовшах а кхетта, цхьа бистхила мегар ду. А так, цхьа индивидуальный вопрос ду-кх и хӀоранна. Цхьадолу хьал муха хуьлу, масала, со эцу вешах ца тешаш, допустим, а кхин верг тешаш хуьлу, или наоборот, со тешаш хуьлу, важа ца тешаш хуьлу. Иштта случайш хуьлуш ю. ТӀаккха, допустим, и тешаш верг, и саг дика вовзар бахьана хир ду иза. Масала, дика агӀо шорта вуьсу цунна. Или по наивности хир ю, допустим, саг цхьа наивный вара аьлла, хьуна гуш дерг цунна гуш дацара аьлла, и цунна цхьа гӀо, короче, намерениш ю аьлла, иштта оценивать ма ца дой вай иза. ТӀаккха мунафикаша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уллехь хилла ма буй уьш, цу хенахь а хилла бу уьш, бусалба ду шаьш бохуш. ТӀаккха цхьаволчарна гуш хилла хир бу. Цхьа хаттар а лур дара ас хьо валвале, хӀунда долийначун. И вай цӀа лелаш болу нах бац, милла а хуьлий а сан дахалча а, цӀа воьдуш волу сагах со цхьана дегӀ тешаш вац, шайн цӀа а боьду уьш кхузахь вежаршца гергарлонаш а ду, ас нахаца церан лаьцна вай дарахь. И белхаш беш хуьлий нах бац. Ша берг стопроцентно эр дац ас, но 98, ну и 5%, 90% со церах ца тешаш дац. Так, хӀара телефон хьаеттачуьра. Сабар делаш со хӀинца, али ас. Делахь, цӀа лелаш ву аьлла тайпа хуьлий, иза болх беш ву аьлла списать ван мегар дац. Ну, хьайн бакъо ю-кх иза, цӀа лелаш велахь, цунах ларлур ву-кх. Ну, и мунафик ву я муртад ву аьлла, иштта списать ван мегар дац. Масала, со цӀа волчу хенахь хийла Европера цӀа богӀуш дӀабоьлхуш нах гина суна. Делахь соьга алалур дац уьш, я мунафикаш бу, я цӀахь цхьаьна тӀе уьш болх беш бу аьлла, именно сайна бойзуш бу ас. Цундела и цӀа воьдуш вара аьлла, и списать ван мегар дац. Но цӀа воьдуш верг, смотря мила ву иза цӀа воьдуш верг. Опять-таки, индивидуальный вопрос ло иза. Цхьа общий массарна тӀера дац, одним мерилом всех мерить нельзя. Цундела цхьа конкретно цу саге хьажа деза. Нагахь санна, я хьо волчохь цхьа даккхийрий къамелаш деш, цӀера Ӏедал тӀе дӀакхуьйсуш, цхьа лелаш а волуш, рассоле цӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш лелаш велахь, тӀаккха и хир ву подозрительно. А цхьаболу цхьа нах бу-кх, или цхьа вообще цхьа политики, хӀуманна цхьа тӀехкхуьйгӀа, цхьа простой нохчий эр ду-кх вай, допустим, Рамзанца луьйш бац уьш, шайн просто как бы Ӏаш бу-кх уьш. Мирный жительш эр ду-кх вай царех. Цхьанна юкъа ерча бац уьш, шайн жамаӀатехь ду а ца боху цара, я кадыровш ду а ца боху цара. И санначара, скорее всего, хӀумма а эр дац, цӀа дӀай-са бахчий. Допустим, цхьанна Франция дегӀан, цхьа нохчо вовшах бетталуччохь вовшах а ветталуш. ТӀаккха Кадыровчун лелуьйш, юха цӀа а воьдуш, и хьан вогӀуш вара, иза бакъдерг дийцича, уже подозревать ван бахьана ма ду иза. Бозой дӀайолаяхьа хьайн эфир, Алла реза хуьлда, и дукха ду и дийца дац мур велча. Так, вежарий, кхин цкъа билгалйоккху ас таханлера тема. Вай тахана дӀакхачо гӀертарг хӀун ду? И бусалба наха цу керста нахана, цу муртадчан карабахча, цхьа хӀума хууш ду вайн даиман, цара цхьа саган ницкъ бой, пытать бой, ток йоьттуьйтий, тӀаккха цхьа гергара нах хьабалор буй бохуш, цхьа разный метод ю-кх церан саге хӀума хьадийцийта. Вообще пытка сенна еш ю, основной цара лелош дерг хӀунда лелош ду, и цхьа информация добыть лелош ду-кх цара иза. Цундела церан и цхьа хитрость ю цара лелош йолу. Уьш муьлханаш ю билгалъян хьовсур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха аса а дуьйна цхьа эшна пропустить динехь а, иншааллахӀ, иш Вистхила йиш йолчо, Дала мукъ лахь, напомнить дина, и шен хӀуъа дийцина, иштта хӀума дича дика ду, иншаллахӀ, тӀаккха. Иза кечйина иштта по пунктам, иншаллахӀ, хьадийца хьожу со. Айса дӀаволу со, иншаллахӀ. Так, хьажал, первый пункт ду-кх вай кхунах. Иза муха хуьлуш ю? Иза, масала, кхо-виъ ваша, иштта цхьаьна лелаш болу, уьш кхо-виъ ваша дӀавуьгу, рассоле, да? ТӀаккха царна юкъахь цара лелош дерг хӀун ду? И кхо-виъ саг вовшах гойтуш ца хуьлу, особенно в начале. ДӀабигча вовшах разный кабинеташ чохь хуьлуш. ТӀаккха по отдельности допрашивать бо уьш. И допрашивать бечу хенахь, масала, хӀоранга цара олуш дерг хӀун ду? ДӀавала уже накъостий, шадерг хьадийцина хьадийца бохуш. Иза хьо эгӀавеш деш хӀума ду иза. Хотя и хьадийцина дац цхьаммо а. И хӀоранга олуш ду иза. Допустим, вукху хьан накъосто хьадийцина, вала хьадийций, хьайна етта а ца йоьттича, хьайн пен даш а ца кегдойча, хьайн могушалла дӀа а ца йоккхича бохуш, иштта къамел до цара. Хьо хьийза а ца войча, всё равно дуьйцур ду иза, или хьадийцина иза. Цундела сиха, короче, хьайн могушалла гала а ца йоккхича, хьадийцина олу. ТӀаккха саго иза хьолехь хӀун ойла йо? Делахь, действительно, сайн могушалла хӀаллакьхилчул хӀора дехьарчохь волчо уже дӀадийцинчух тера ду олий, цу хӀуманах эгӀа а лой, вукхо ца дийцинарг дӀадуьйцу. Иза дукха хилла хӀумаш ду уьш, иза действительно лелла хӀумаш ду уьш. Цундела вукхо хьадийцинера аьлла, и шайга хӀума хьакховдича, цкъа мегар дац и хӀума хӀаъ аьлла тӀелаца. И цо хьадийцина аьлла хьуна билгал маца хир ду, действительно, цо дийцинехь? ХӀинца масала муха хир ду? Аша цхьанний шу цхьа хӀума дан гӀерташ дара, там, допустим, шу цхьа Ӏедална дуьхьал цхьа хӀума кечдеш дара олу, цхьа общий хӀума ду-кх и, дуй? ТӀаккха соь кхин хӀумма дуьйцуш дац, соьга точно хӀумма ца боху вега, масала, допустим, хӀокхахь цхьанна цуьнан цӀе йоккхуш, и волччохь шу вовшах кхийтар, хӀокху хенан чохь дара иза. Иштта, иштта къамел дира аш аьлла, цхьа конкретно, действительно хилларг, цу чохь ша верг мила вара, хьан хӀун элира, уже и дийца волавеллехь-м, тӀаккха понятно ду иза, уже цу чохь хилларг хууш дуй. А так цхьа общий хӀума дуй, допустим, шу цхьа хӀума кечо гӀерташ дара, аша там герз ийцар, там, или кхидира, там, бохуш. И цхьа общий хӀумаш дуьйций, иза цкъа подтвердить дан мегар дац сихвелла. Иза хьо билггал цкъа кхета везаш ву, цо и дийцина я ца дийцина аьлла. Нагахь санна и вукхо признать дича-м, тӀаккха-м и кхин баш отрицать уже дан а ца ло. Уже полностью там ма-дарра дӀадийцина. Ну, иза вариант делахь отрицать дича йомма дац. Ну, уже тӀаккха кхета ду-кх шу действительно вукхо дийцина. ТӀаккха цхьа случай муха хилла? Цхьаъ хьалхе дӀавигна, масийтта сахьт хьалха, масала. ТӀаккха важа ваша цхьа ши-кхо сахьт даьлча вигна-кх. ТӀаккха цо ша хьадуьйцуш ду иза. Ша цу керта дӀакхаьчча, шен пытать веш вара боху, там ток йоьттича, уьш дечча. ТӀаккха ша кора йолу арахьа гӀур дехьа, корехьа, и ваша накъост гуш вара шен боху. Иза просто хенахь вара боху, цуьнан етташ яцара боху цхьа вукху, кхечу муртадица къамел деш. А хӀокхунна шена етташ яра боху. ТӀаккха шега иштта олура боху, иза гойна хьадийцина, хьо Ӏаш ву, типа, тхо, короче, эрна хьайн ницкъ бойтуш бу. И бохуш, иштта и картина хӀоттийна цара. Хотя вукхо хӀумма дӀадийцина хилла а дац, оказывается, вала билгалделча. Иштта, допустим, хӀара ваша уже царна шадерг хууш ду моьттуш, алхьамдулиллахӀ, кхин цхьа доккха хӀума цига ца дийцина, но тем не менее, и вукхунна ца хууш долу хӀума дийцинера-кх. Цхьа жима хӀума дийцина нисделлера хуьлу. Цундела цхьа обобщённый хӀума дуй дуьйцуш долу, там, и дарий, важа дарий, шу цхьа дуьхьал цхьа кечдеш дарий, шуьгахь герз ду бахарий бохуш. Иштта аьлла дуьйна къобалдан мегар дац. Допустим, герз и делахь, масала, цхьа герз дуьйцуш делахь. Да, опять-таки, точно цара дийцахь, аша хӀоккхул ахча а делла, хӀоккхара ийцара иза, эцуьнгара ийцара аша, аша эццаг, допустим, именно хӀара, хӀара цӀераш йохуш цхьа герз дуьйцуш делахь, тӀаккха шу шаьш кхетар ду, и действительно царна хаьий. Ну, просто цхьа герз аьллера аьлли, цхьа къамел, цхьа обобщённый аьллера аьлла, и хӀума подтвердить дан мегар дац. ХӀораммо и ларича хуьлу. ТӀаккха и приём и пхьераниг. ТӀаккха кхидӀа доьлху, иншаллах. Так, шолгӀаниг хӀун ду? ХӀинца масала муха хуьлу? Хьуна, допустим, цхьа саг цхьа вовшах кхийтар олу кхуьга. Масала, важа там розыскехь хуьлийла иза, лохуш хуьлийла иза, цхьа иштта саг хуьлу, допустим, хьо лецна. Ну, хьо цуьнца вовшах кхета мегаш ву аьлла, просто подозрение ву-кх церан. А царна ца хаьа, хьо цуьнца вовшах кхетта я ца кхетта, хууш дац царна. И иштта ду аьлла хета-кх царна. ТӀаккха цара хӀун до, хьо лаца а лоций, хьо цуьнца вовшах кхеттий хууш санна къамел до цара хьоьга. Иштта хьо волчу ван ма вера, хьуна и ган ма гира и. ТӀаккха хӀун бара цо олий, шайна цхьа хууш санна и хӀума до. ТӀаккха хьуна хӀун моттадеш ду эццехь царна гергахь? Хьажа, действительно, царна гучудаьлла-кх и аьлла. А на самом деле царна хууш а дац иза. Просто хьуна еш ерг развод ю-кх. ТӀаккха и хӀума а тӀелаца мегар дац. ТӀаккха нагахь санна хьуна и важа ваша гина велахь а, цара цхьа точнаш ю, уьш хьайиццалц. Примерно, хӀо меттехь хӀокху адресехь шу ши вовшах а кхийтара, эццехь шу ши кхаа сохьтехь латта а леттара аьлла. Цара хьадиццалц и подтвердить дан мегар дац. Юха кхин а цара хӀун до, тхуна хууш ду, эццехь кхин а телефон хьехайо цара. Цуьнгахь йолу телефонний, хьоьгахь йолу телефонний, иштта тӀе а яхана цхьана меттехь леттара, типа, иштта шайна хууш санна, хьуна иштта нушать дийр ду-кх цара. Эцу хӀуманна, опять-таки, цхьа точно цара хан ерг, меттиг ерг хьаюьйцуш яцахь, иза ни в коем случае подтвердить дан мегар дац. Шу вовшах кхеттехь а даже царна хууш дац. Опять-таки, цхьа обобщённый долу хӀумаш ду иза. ХӀокхарна цхьа хӀума гучудели-кх, хии-кх олий ма хетий, хӀунда аьлча и саг иштта шеца хӀуманах цхьа вогуш волу, хӀинца иза цхьа проблема хила мега шайна. Йо, раз аьлла, ша цхьа лаца а лаьцна дӀа а вигна, и ши саьрта тӀе а тосий, беш ма буй и болх. ТӀаккха эццехь и ши саьрта тӀетасар, хьуна цхьа хӀума тӀеэттар, хьан ойланаш, уьш галъяхдеш ду основной, хьо психологически кагво. Хьоьга цхьа ойла ца яйта. Цундела заранее церан и хитросташ, уьш йовза еза, заранее кийча хила а веза иштта хӀумашна. Цхьа уже коьртачохь прокрутить дина хила дийш ду-кх. Хьо каравале, хӀара а хаттам бу цара, важа а хаттам бу. ХӀара хаьттича и эр ду аса, важа хаьттича важа эр ду аьлла. Таблица умножения муха Ӏамийра? Дважды два — четыре, трижды три — девять бохуш иштта. Иштта хӀора хаттаран и жоп айхьа муха лур ду, заранее кийча хила веза. Хьо Ӏеха ца вайта. ТӀаккха и шолгӀаниг ду. КхидӀа доьлла вай, иншаллах. КхоалгӀаниг муха хила йиш ю? Масала, хьо цхьана метте, цхьана, допустим, цхьана тӀелелаш ву, или цхьана юьртахь хуьлийла иза, или цхьана квартирехь хуьлийла, гӀалахь хуьлийла, разница яц. Хьо цхьана метте лелаш ву аьлла, опять-таки, цара подозревать деш ду, цаьргахь цхьа информация яц, хьо цига лела ца лела аьлла. Ну, царна хета-кх, примерно, цига лелаш хила там барара олий. Эццехь а и отрицать до ахь. Вообще, дуьххьара каравахча шадерг отрицать дар, и ду коьрта. Шадерг отрицать дан дезаш ду. Хьайга точно шаьш уьш хьайиццалца шадерг отрицать деш ву. ТӀаккха шина-кхаа сохьтехь, пхеа сохьтехь а сатоьхчарна, царна хӀун хаьа ца хаьа уже билгал долу шуна. Ну, сан случай иштта хилла и, кхечарна в основном иштта хуьлуш ду иза. Вначале цара хьоьга шадерг дуьйцу, иза а дара, важа а дара, хӀара а дара боху. Шайна хӀуг ца дуьйцу цара, шайна ца хӀуг дуьйцу цара. ХӀугам всё равно хьала а ван хууш дара, хӀокхунна сихо яц, хӀума ма ду, хьовсий вай бохуша. ТӀаккха цхьана тӀелелаш ву цара, подозревать веш велахь, цара хӀун ала йиш йолуш ду? Валло цигахь гина, цига уллера наха хьавийцано. Тхан цигахь цхьаммо вийцина вац, но хьуна моттам бу-кх, цара хьо вийцина аьлла. ТӀаккха эццехь, со цхьаммо вийцина бахахь, и саг ву, суна цхьа ямартло, суна цхьа вон болх лууш бийцина хир бу цо, суна юьхь дуьхьал хьа а валла, вай дийца тийша, хьагайтийша, мила ву аьлла. Иштта жима нохчийн вариант ю, эццехь использовать дича дика хир ду. Цара и саг дуьхьал юьхь дуьхьал вало, церан, скорее всего, хир а вац, нагахь санна велахь, и хьавалича, мила хӀора ду-кх шуна. ТӀаккха цӀацца даже хӀула хаьий шуна, хӀинца масала церан цхьа информаторш бу. ТӀаккха церан цхьа ложный и мотт вар дац, иза чӀогӀа распространённый ду царна юкъахь. Допустим, цхьа харц мотт беттар ду цхьа сагана, вообще цу сага бехк боцуш. ТӀаккха иногда цхьа ваша, допустим, цхьа мотт тоьхна дӀавуьгу, юха цо и хӀума устоять динчул тӀаьхьа и шайна и информация елларг вац, цо шайна елла ложная информация ю аьлла хета царна. ХӀунда аьлча и сих-сиха хуьлуш долу дера. Цундела даже и бакъделахь а, аша жимма продержаться динчул тӀаьхьа, делахь и вукху и мотт тоьхнарг вац, цо вайн цхьа ложная информация елла, цхьа бехк боцуш саг хьийзош ву вай, как бы, аьлла, уьш юхабовла йиш йолуш бу шуна. Иштта чекхдолу хӀуманаш долуш ду. Когда они посчитали, шаьш шайн информатор вац, цо шайга харцдерг дийцина аьлла. Хотя цо дийцинарг бакъ хила йиш йолуш ду, бакъ долуш а даже. ХӀунда аьлча цу вукхунна кхин свидетель вац, тӀаккха пытать вича, хьа ца дийцича, значит, вукхо цхьа галваьлла аьлла хир ду, я тарваьлла аьлла хир ду, или харцдерг дийцина хир ду аьлла, иштта воспринимать до шуна. Цара шаьш мурдаш даже иштта дина меттиг шу. ТӀаккха иза, например, хӀума дӀадийцина аьлла, и пытка соцуш ю моьттуш делахь, наоборот, суна гина йолу случайш ма ю, и хӀума дӀадуьйцуш верг алсамо пытать вина гина суна. И хӀума дӀадуьйцуш верг ву, хӀунда аьлча цо цхьа жимма терпеть до, юха рассоле дӀадуьйцу цо, юха ша кхидӀа и пытать до, наоборот, царна меттиг боккху цо. Цундела заранее хьайн и коьртачохь прокрутить дина, хьайн цхьа грань ю, мичахь ю. ХӀун дуьйцур ду, хӀун аьлча дуьйцур ду, маца дуьйцур ду аьлла, хьайна цхьа заранее кийча хила везаш ву, муххале хьо цхьамма лелош велахь. Цхьамма лелош вацахь, цхьа вага хӀума дацахь, амма кхин особо переживать дан а ца деза, шаьш кечйинарг цара хьуна тӀехь чекхдоккхур ду. И минимальный йолу пытка. И хӀума дӀадийца волавелча хӀума ду, во-первых, хьан пытка яхлуш ю, хьо дукха пытать во, хӀунда аьлча царна хьо интересно ду пытать вар, хьоьгара хьайогӀуш уже информация ю. Это то же самое, цаьрга информация яларе, а ахча даларе, и цхьатера хӀума ду иза. Иза пытать ю, а ахча дале, муха хир дара, иза хӀума ду иза, цаьрга герга. А луш йолу информация иза церан ахча ду. Церан званеш ю. Цундела, эша хӀума дӀадийцинера аьлла, шу кӀезиг пытать дийр ду боху бакъ дац. Иза максимально де, собаре хилар, иза гӀоле долуш ду. Так, кхидӀа доьлху вай, иншаллах. Так, хӀара уже пхиъолгӀаниг хуьлу моьтту суна. ПхиъолгӀа случай ю. Иза, масала, шу цхьаннена гӀо деш ду аьлла церан подозрение елахь, хӀинца, масала, цхьаннена гӀо дина я гӀо деш ду аьлла подозрение елахь, цигахь подход муха хуьлу шу церан? ХӀинца, масала, ахьа цхьа жима яам елла аьлла информация ю-кх цаьргахь. ТӀаккха цара хьоьга ца олу, цара хьоьга предъявлять деш дерг хӀун хуьлу, иштта ахь царна яам елла ца олу, иза царна уже хууш ду, нагахь санна хууш делахь. Цара хьоьга ахьа царна герз а латтийна, ахь ахча а делла, ахь яам елла, ахь уьш чу а балийна, лела а бина, бохуша, иштта хӀума дуьйцу цара, хотя шайн хууш доцуш. Иза гучуваьлла хьо хьадийца бохуша. А хотя царна хууш дерг, цаьргахь информация, масала, ахь яам еллий бен дац. ТӀаккха хьуна хӀун моьтту, со гучуваьлла олий, допустим, царна хууш дацахь, масала, царна яам еллий бен хӀума хууш дац царна, иза а даже хууш ду дац а под вопросом ду. ТӀаккха ваха а воьдий, хӀара гучудели, короче, олий, да, там, цо со волчохь, там, ши буьйса а яьккхира, соьгахь ден цхьа тапча яра, ас иза а цуьнан дӀа а елара, олий, царна хууш долуш долу хӀума дӀадуьйцу-кх ахь, на самом деле царна хууш дацара иза. ТӀаккха эцо хӀун до, хьан хьал усугубить до-кх цо. Масала, хьуна шо бен тухур дацахь, хьуна уже пхи шо туху чисто. Эцу дешнаш бахьана долуш. И пытка хьала а вагӀа вай аьлла ду, и пытка хьуна кӀезгийр ю аьлла меттиг бац цигахь. ТӀаккха хьуна цхьа шо тухур долчохь, масала, пхи шо туха йиш йолуш ду-кх. И церан хитростана ахь поддаться дар бахьана долуш. ТӀаккха кхузахь и правило, цхьа коротко ерг хӀун ю, и цара хьоьга конкретно цӀераш йохуш, хан билгалйоккхуш, цигахь мила вара хьуна адрес дуьйцуш, цара хьадуьйцуш дацахь, цхьаллиг вара цхьа а подтверждать ца дара. Вот ша дика вертаг и ду. Ничего не знаю, ничего не видел бохуш, а цхьа жима хан собар дичахьана, иншаллах, цара шаьш уже хӀума билгалдийр ду, цара уже тӀаьхьара эр ду, хьажа, эр ду цара. Шаьш ден цомнах кӀадбелла. ХӀара тхуна хууш ду, хӀара подписать ден олу цара вайга. ХӀара тхуна хууш ду, хӀара уже показанеш ю, хӀара точно хилла хӀума а ду. ТӀаккха иза а эццехь, жима ойла езар вай, подписать до, ца до, кӀелхьарвало, ца вало. Но обычно кхечамо цхьа точно, обычно цхьа каравахана ваша ву, допустим, цхьа лаца делла хӀума дӀадийцинехь, и показанеш цхьаммо еллехь, цигахь уже кӀелхьара в основном вала ца ло. Иза уже хьоьга тӀелаца чӀогӀа гӀертар бу уьш. ТӀаккха да эццехь, скорее всего, цхьа доккха хӀума дацахь, шо, ши шо тоьхна, и чекхдер долуш делахь, и цхьа могушалла дукха цаьрга хӀаллак ца йойтуш, и тӀелацар гӀоле хила мегаш положение ю. Но иза ша саг хьажа веза кхуьйсуш шена, эццехь хӀун хьал ду, или цаьрца цхьа договориться дина хьаьжжа а хуьлу. Цхьа меттехь ахча лур ду аьлча, уьш Ӏехалуш хуьлу, кӀелхьарволуьйтуш. Допустим, статья пособничество яхахь, цара пособничество ца йо, масала, допустим, герз доьхкина или герз эцна олий цхьа иштта статья йина цхьа кӀелхьарвалийта там бу. ТӀаккха, допустим, герз эцар, дохкар от условного и выше ю, а пособничество на данный момент уже, по-моему, от 8 лет ю моьтту суна. ТӀаккха дӀадоьлла, иншаллах. ТӀаккха еш йолу пыткаш, уьш ша чӀогӀа разно хуьлу шуна. Цара обычно хуьлу, ток еттийта, ну, ток еттича, шайн кхин цхьа информаци ца еллехь. ТӀаккха цара тур бетта там бу, душить ван там бу. Цхьа разный способ шу. Иза опять-таки хьоьга цхьамма хьадийцийта лелош хӀумаш ду. Иза психологически саг кийча хила веза. Аха, хӀара цуьнга лан елла, хӀара лалур яц, хӀара лалуш елла, важа лалур яц цуьнан аьлла, цхьа слабый точка лоьху цара. Масала, суна цхьаволчун и ток ца лалуш хир ю, вукхун, допустим, душить вар хало хила там бу, вукхун и цара еччал и труба ши пластиковый. Уьш ца лалуш хила там бу. ТӀаккха и пыткаш чӀогӀа разный агӀо хуьлу церан, шайга цхьа цхьана агӀор ца хуьлу. Но основное цара лелош ерг и вайн ма хаьара, и ток еттар ду-кх. Самый популярный и ду. ТӀаккха, масала, и агӀонаш хьоьца гӀуллакх ца хилча, пытать йо, ша дерг дара уже гӀуролниг хир ю, иншаллах. И цунах гӀуллакх ца хилча, цара шуьга цхьа хӀума дийца там бу. Гергарнаш хьабалур бу бохуш дерг чӀогӀа популярный ду церан. Хьа ца дийца, хӀинца гергарнаш хьа а балийна, ваша велахь а, йиша елахь а, хӀусамнана елахь а, уьш хьуна хьалха хьа а балийна, уьш пытать бийр бу бохуш. И хӀума в основном почти массаьрга аьлча санна дуьйцуш ду цара, но уьш хьа а балийна пытать беш волу случай, иза чӀогӀа редкий случай ю. Иза цхьа чӀогӀа цхьа гена даьлла хӀума хила дезаш ду, уьш цу тӀе бовла. Иза цхьа баккъал а чӀогӀа хила дезаш ду иза. Но в основном цара и дукхах болчаьрга алар доцург, уьш хьа а балийна пытать беш волу случай, иза чӀогӀа редкий ю. Гергарнаш хьа а балийна, хьуна хьалха пытать бар дуй. Иза цхьа чӀогӀа вообще гена даьлла хӀума хила дезаш ду иза. ХӀинца даже конкретно цхьа в практике суна и хӀума дойуш дац, дийцар доцург, конкретно хӀокхунна тӀе хӀоттаделла ду-кх аьлла. Масала, хӀинца суна динарг хӀун дара цара? Гергарнаш, можно сказать, ши чой, вежарий, наниг, хӀусамнаниг, уьш шаьббеш дӀа а бигина, чубоьхкина латта бира цара, соьга цӀа вола бохуш. И шайна и чӀогӀа тен со. Шайн кара кхача лаар бахьана долуш, иштта хӀума лелийра цара. Иза цхьа чӀогӀа серьёзно хӀума хилча, в основном уже иштта цу тӀе долу иза, гергара нахана тӀе болуш. Но опять-таки, эцу хьолехь вайн цхьа хӀума хаа деза. И гергара нах хьан дӀабигнехь, масала, Уьш ша цхьа чӀогӀа ша берш, цхьа пытать беш, хӀумаш леладар, цхьа смысл хила езаш ю церан. Гергарна дӀа а бигина чубохкара, ну, вайн ойланаш коьрта чу ян там бу, Дела, уьш хьийзош хила там бу-кх. Бойуш хила там бу-кх уьш бохуш. Но на самом деле, иштта практика, хьуна цхьа гӀарабевлла, Шамиль Абу Идрис, Докка Абу Усман, царна и хӀумаш дина цара, гергарна дӀа а бигина байъина, просто байъина случайш ю. Иза опять-таки цхьа чӀогӀа, цхьа гена даьлла хӀума хилча хуьлуш ду-кх иза. Хотя тӀаьхьарчу хенахь, вайн цхьа по практике просто гергара нах дӀа а бигина, байъина случайш вайн ца юьйзу. ТӀаккха цуьнан цхьа смысл а яц иза. И вообще гергара нах дӀабигара цара сен деш ду кхета дезаш ду вай. Или хьоьга цхьа хӀума хьадийцийта хьо нагахь санна церан карахь велахь. Хьо церан карахь вацахь, хьо тӀеваийта. Нагахь санна, хьо церан карахь а воцуш, уьш дӀабигнехь, хьуна хаа дезаш ду, хьо тӀегӀахь, и цӀен луъург чекхдалийта наха. Оцу церан план чекхъяьлла хьуна эццахь делахь. ТӀаккха хьо а тӀевахча, кхин верг а тӀевахча, уьтталгӀаниг тӀевахча, хӀара-м дика способ ю олий, цара и способ на вооружение хьаоьцу, цара и лела а йо. Но нагахь санна вай и чекх ца йолийта церан и способ, цхьаммо, шиммо, иттамо чекх ца яьлча, тӀаккха уже цара практикера дӀадоккхур долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча церан Ӏалашо и нах бац, и нах царна оьшуш бац. Хьоьга цхьамма хьадийцийта или хьо тӀеваийта лелош хӀумаш ду уьш. ТӀаккха эццехь а вайна мегаш дац, масала, хьан гергара стаг хьавалинехь, даже и оццул цхьа гена даьлла хӀума делахь а, гергара стаг хьавалина, хьуна хьалха цхьа жима цуьнан хӀума тоьххийра аьлла, кхин болу бусалба вежарий дӀабийца йиш юй аьлча, дӀабийца йиш яц. Ша бусалба нахана зе хир долуш долу хӀума дуй, иза эццехь дан мегар дац. Но нагахь санна цара хьоьгахь цхьа автомат ю, тапча ю, иза хьая боху, а иза дӀаяла мегар ду. Иза дан юха карор ю хьуна, иншаллахӀ, хьуна эшахь. Цхьа имеется в виду, цхьа рицкъ хуьлийла, ахча хуьлийла, иза автомат, тапча, цхьа а суна гранатомет елахь, и дӀа а елла, хьо хьийза ца вайта, хьайн гергара нах хьийза ца байта, ну, это того не стоит. Но кхин болу бусалба нах буй, уьш сдавать беш, хьо ца хьийзавайта, я хьайн гергара нах ца хьийзабайта, иза вайна хууш дерг и мегаш дац. ТӀаккха и хӀума церан чекхдалийта а мегар дац. Так, следующий пункт, хьожа со. Хьо санна зудчо хьайтина вада веза везий? Ца веза, хьо санна маре вахана Ӏа веза. Так, кхидӀа доьлху вай, нах тергал ца бо вай. Ведь ца ведь, дика харцахь. Так, кхидӀа доьлху вай. Иза, хӀара чӀогӀа цхьа практиковать деш хӀума ду шуна, тӀаьхьарчу хенахь сих-сиха хезаш хӀумаш ду. ХӀинца масала, хӀинца цхьана структура дӀавигна, цхьана РОВД-х. Допустим, пытать веш ву, цхьанний а ву хьадуьйцуш дац. Вообще, хӀинца цу чохь кхин а, допустим, хӀинца вайна хьахууш дерг цхьа билггал йолу, цхьа бусалба йиш ю аьлла йолу, иштта цхьа хьаэлина, хьалха пытать йина меттиг ца бойзу вайна. Ну, цхьа наркотикаш тӀехула лаьцна, иштта цхьа зудабераш дуй церан, чохь дохкуш долу. Уьш хьа а балийна, уьш пытать бина меттиг юьйзу вайна. ХӀинца, например, цу РОВД чохь йолуш ю по наркоте, допустим, хьаялийна цхьа йоӀ. Иза оха бусалбашна хьалха хьайолийна, короче, кхуьнан хьалха елха еш, цуьнан ток йоьттича, и хӀума леладо цара. ХӀинца хӀара пытать яра, хӀара елха яра, иза хьабехка бу бохуш. Короче, нах къа а хетта, и хӀума дӀадийца дезаш ву кхо, цаьрга гергахь. Иза чӀогӀа практиковать деш хӀума ду шуна, и тӀехь масийттаза уже хеза хӀума ду суна. Но иза цхьа конкретно цхьа именно дин тӀехула хьаялийна, йиш иштта хьийзина аьлла меттиг тӀаьхьарчу хенахь хеза бац суна. Ну, хотя вайна хууш ду, Беназира Хамидова цара ера. ТӀаккха чӀогӀа къиза куьйгаш кегош, когаш кегош йиттина цара цунна. ТӀаккха берах хилла иза дан, дуьйцуш хаза дацахь, выкидыш хуьлуш. В итоге йина цара, и Беназира йина цуьнан цӀийнан да а вийна цуьнан марваша. Но хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вайна хьахезарг иза цхьа конкретно случайш. Именно иза. Иштта зудабераш ду бахархоша хуьлу. Иза цхьа морально кийча хила веза цу хӀуманна. ХӀунда аьлча цхьа хьуна хезна а доцуш, гина а доцуш долу хӀума хьуна цхьа сразу тӀеӀоттаелча хала хуьлуш ма ду иза. ТӀаккха вайгахь и къинхетам бу, и хӀуъа делахь, и наркотикаш тӀехула ялийна елахь, и гӀоле ялийна елахь, и къинхетам вайгахь бу, и буй царна хаа а хаьа. А цаьргахь и къинхетам боцуш бу. ХӀинца получается, цаьргахь гергахь уже хьовсийша муха ду. Шаьш и пытать дер шайн бехк хеташ бац царна, и шаьш пытать дер хьан бехк бу боху цара. А хьан ца дуьйцу дера, хьуна хьалха оха хӀара пытать деш хӀума бохуш. Иштта зудабераш хьуна хьалха делха а деш, цаьрга мохь а хеташ, иштта хӀума лелош бу уьш. Так, кхидӀа довла вай. Так, хӀинца хӀара цхьа хӀума хаа деза вайна, на самом деле, хӀара уже чӀогӀа хала хӀума хир ду. АллахӀа ийман чохь собар лойла вайна, нагахь санна вай хьолехь нислур делахь. ХӀинца масала де хьуна, саг караваханехь, цуьнан цхьа пӀелгаш дохуш, лергаш дохуш, иштта пытка еш нагахь санна. И шен тӀехь пытка ечу хенахь цуьнан хаа дезаш дерг хӀун ду, ша вуьйш вуй хаа деза цунна. Ша уже ве аьлла приказ хьаделлий хаа деза цунна. ТӀаккха и приказ муха делла ду, максимально цуьнгара яккхалуш йолу информаци хьайоккхуш ве аьлла иза. Уьш просто ве аьлча-м цхьа сразу тоьхна вуьйр ву. Но хьо цхьа пӀелгаш дохуш, или цхьа, муха эр ду, цхьа къиза уже цхьа чересчур къиза цхьа гена бевлла там, когах Ӏуьрш Ӏуьттуш, я паяльник царна когаш дагош, если иштта хӀума тӀеӀоттаделлий, иза вайна хаа дезаш ду, вай дай аьллий. Уже всё, вай заказано ду. ХӀунда аьлча когаш дагош, пӀелгаш дохуш, лергаш дохуш, иштта саг иштта пытать вина суде ца вуьгу цара. Суде кхачавеш волу саг вуй, шайна цхьа дело дан, там, или официант чу валла, иштта хӀума кечвеш велахь, цара лергаш дохуш, пӀелгаш дохуш, когаш дагош, и хӀума лела ца до. Или урш Ӏуьттуш. Цундела иза сагана хаа деза, нагахь санна шена тӀехь дан долийнехь, всё, ша хьала охьавуьйр вуй хаа деза цунна. Информация лахь а ца лахь а, уже ша вен новкъа ваьккхиний хаа дезаш ду цунна. АллахӀа лардойла вай. АллахӀа собар лойла и хӀума вайна тӀеӀотталахь, ийманех чекхдовла. ТӀаккха иза детектор лжи бохуш, иза хьан ма юьйцу-кх. Иза вайна хьадойуш дерг, иза вообще практиковать деш хезна яц вайна. Иза суна дойуш долу хӀуманца цо кхин башха цхьа результат лучух тера дац царна. Иза цхьа муха эр ду, цхьа фейк санна хӀума ду-кх иза, дац цхьа, как будто цхьа детектор лжи ю, а пуьчча боттахь хьо гучувер ву, цхьа дийцам дуьйцу йо, детектор лжи тӀе, короче, дац типа. Вот это ж там, иза гучудер ма дуй, да, сразу хьадийцар гӀоле ду хьуна бохуш. А на самом деле и в реале хӀума йолчух тера дац, елахь а цхьа чӀогӀа слабо хӀума ю иза. Саго ден харц дерг дуьйцу, я бакъ дерг дуьйцу, эцу аппаратан вообще билгал долчух тера а дац. Цо хӀун до ца хаьа суна. Эцунах абсолютно ца кхерадала дезаш хӀума ду аьлла ца хета-кх суна, суна хьадойуш долу хӀуманца. Цара тӀетосу аьлчи, тӀетосуш ерг цара важа ю. Цара нагахь олу цунах. Цкъа цхьа случай ю-кх, цхьа воккха стаг дӀавигна хилла, вообще цхьа бехк боцуш. Лет 60 хилла, за 60, ну, воккха стаг вара бах иза. ТӀаккха хӀорш хӀара оперш ю бохуш, иштта берийн хеннара хӀумаш ма ю хӀорш. ТӀаккха хьадийца ваша, хӀунда а, хӀинца детектор лжи тӀетесча дац, цунна все равно хӀора ма ду, а бакъдерг дуьйцу, ца дуьйцу бохуш иштта хӀумаш дуьйцуш хилла. АгӀо тӀаккха, аша тӀетесчий, ца тесчий, сан кхин дийца хӀума дац, шен лаахь тӀетасийша аьлла. Цунна баккъал шена тӀетосуш ерг и моьттуш хилла цунна. Ша харцдерг дуьйцу, я бакъдерг дуьйцу. ТӀаккха вукхара тӀе а тесна и сери. ДӀахьовзийна иза, и ток. ТӀаккха иза воккха стаг бара боху. Делахь, кӀант, хӀара ахь суна нийса тӀе тесний те, ма чӀогӀа лаза воккху со бара боху ле. Иштта цомнах бела а боьдуш, аьлла а бохуш, шайна юкъахь дийца а дуьйцуш хӀума ду церан иза. Вукхунна представить деш, вообще шен цӀа ша цара ле лазор ву аьлла, даже представить вина а вац иза, шен цхьа вон хӀума дан. Цхьа настолько и хан тӀекхаччалца, уьш мел боьха хӀумаш ю хууш хиллачух тера дац иза воккха стагана. Ну, эццахь хиъначух тера ду-кх. Уьш бела а боьлуш дац, цхьа баккъал шайн тӀетесаг, детектор жи ю моьттуш хилла бохуш, цунах бела а боьлуш хӀуманаш лелийна цара. Шайн ден хеннара тагана тӀехь лелийна ду шуна иза. Так, хӀинца тӀаьххьара, Абузин. ТӀаьххьара. Сабар дела, император. ХӀара цхьа чӀогӀа редкий хӀума ду, вайна хьовсуш долу хӀуманца. ТӀаккха кхин баш тоже результативно ду аьлла хеташ дац вайна, но мелла а цхьацца, цхьа жима цхьа бахьана хуьлучух тера ду цунах. Иза цара цхьа хьуна цхьа подсыпать яр ду, хьуна цхьа наркотик елахь цунца, цара хуьйцург подсыпать еш ерг. Допустим, цхьа хьагвалийти, хьуна хилой, там, сок лой, короче, хьо цхьа опьяняющий, короче, цхьа хӀума ло-кх цара хьуна. ТӀаккха иза опять-таки цхьа чӀогӀа цунах результат хуьлу аьлла меттиг ца бойзу вайна. Но иза хила йиш йолуш ду, иза, ну, точно, как бы, лелийна хӀума дуй хаьа, но редкий случай иза. И цуьнан бакъдерг, и цуьнан дуьхьал хӀун ду ца хаьа суна, цигахь хӀун далур ду. Ну, тоже и хӀума цхьа дан а дина, цхьа чӀогӀа цхьа хӀума дӀадийцина, там, шадерг дӀадийцина, иштта меттиг ца бойзу вайна. Иза цхьа в основном цхьа тоже цхьа редкий случай ю иза. ТӀаккха кхин суна коьрта чу догӀуш хӀума дац, сайна хууш дерг ас шадерг дӀадийци. ТӀаккха, масала, ас цхьа хӀума упустить динехь, тӀаккха шайца цхьа хилла хӀума делахь а, или шайна накъостица, цхьа накъостан дийцан хууш, цхьа нахана дӀакхачийта. Цхьа делахь а, тӀаккха кхидӀа верг вистхуьлу-кх вай, иншааллахӀ. Со вели. Император вара и вистхуьлуш. И вистхилча, тӀаккха со хир вара вист. Хилал, император вистхилал. Ахи, детектор. И детектор лжи хьахийра-кх. Вайн хьадоьшучу агӀоре кхаа кепара бен хуьлуш яц, шиъ датчик хуьлуш я йиъ датчик хуьлу цунна, настроить йина мел чӀогӀа программисто хьаьжжина. Дагарний, пӀелгашний хьожуш, хьан дог мел чӀогӀа детталой, хьацар долий хьуна аьлла. ТӀаккха цхьа чӀогӀа реальный, цхьа иностранный деша даьшна, цхьа хьавеана, цхьа программист сан валахь, цига цунна цхьа бах датчик хир ю. Хьан пӀелгашна гонахьа обертывать еш и количество аьлла йолу жидкость на квадратный сантиметр сравнивать еш, цхьа общий до цо. Иза даганца хуьлу датчикаш чӀогӀа йолуш. ТӀаккха кхоалгӀаниг и бӀаьргаш чохь шиъ ю иза. Иза хӀинца 2022, 2023, 21 разработанный американский технологи ю иза. Зрачокан тӀе хьош, юккъе ца хуьлу хьош. Цуьнга тӀехьа шайн цхьацца долу хаа лууш. Но иза хӀинца цхьа пытка шаьш, цхьа психологический давление йина адаман, цунна тӀехь цхьанна детектор болх ца бо. Вайн цхьа балха хьаоьцуш верг хуьлийла иза, хӀинца ФСБ хьаоьцучу хенахь. Цкъа вай ца беседованехь, хьо спокойный хила везаш ву теоретически. Хьо мел спокойный ву, хьуна хаттарш дешчу хенахь реагировать муха до Ӏаш, эцу хенахь использовать ю цара и детекторш. ТӀаккха Император, вайн именно каравахана волу ваша вац, цуьнан и нагахь санна оьшуш делахь хӀума дуьйцу, ца эша цхьа кхечу хӀуманашна хан ца йойуша. Конкретно суна хууш долу хӀуманца и детектор лжи ю, и цхьа ваша ца вуьйцу суна, и хӀума цуьнан тӀехь использовать дина. Иза нагахь санна цхьа результативный санна цхьа хӀума елахьара цара лелор яра иза. А так, а дуьйцург уже цхьа кхин хуьлу, цхьа спокойной обстановке, там, цхьа суна балха хуьлуш, кхин хуьлуш. Иза вайн оьшуш дац на данный момент, вай и дуьйцуш дац. Конкретно каравахана волу ваша вуй, цуьнан хьайн я цхьа подсказка елахь, и подсказка я цхьа хьан тӀаккха микрофон кхечунна дӀало вай, иншаллахӀ. Эффективность цу хи ма аллара, ахи, елхьа цхьа тоххар вайн использовать еш билгал хир дара иза. А иштта хьалаьцна долу адаман тӀехь, цунна уже шен стресс йолуш использование, цунна вообще тӀехь хила ца хуьлу. Цара даже использовать яхьа, цунна эффективность вообще хир яц-кх. Вашас олуш долу, сыворотка правды олуш долу хӀума, обычный кхо элемент хуьлу цара смешивать еш аминокислот. Иза дукхах долчу хьолехь хьо цхьана аффекте валош хуьлу иза, я амфетаминовый санна, я опиоид санна, то есть я эйфория валош, я полностью дӀавайа гӀерташ. Иза дукхах долчу хьолехь адамо къамел дечу хенахь, дега доцург а дукха дуьйцу церан, иза цара лартӀахь долчу наха использовать ца до. Кхетта, император. Кху цхьаммо яздина, и использовать йина, цхьаъ ву боху, детектор лжи. Цо доцург дийцина, Ӏехийна и хӀума боху. Красавчик ву, короче. Ӏехийнарш, иштта хезна суна дуьйцуш, иштта Ӏехийна абсолютно, и тӀетесчара абсолютно цхьа хӀума ца хаьа бохуш, иза вайн цхьа хезна хӀума ду. ТӀаккха вай ду аьлла, гур моьтту суна вистхила. И бузет, и детектор жи цхьа ши дош и даккха, кхидӀа и карош цара, и лош хьожи метод ше юзак и дара аса. И детектор жи цера, во-первых, церан специалисташ бац оцу кадыровский муртадший, на самом деле, вообще церан дукха бац хила уьш. И хӀума девзаш хила везаш ву дац, и детектор жи ег вац, а пуьчу гучу хӀоржий бакъдерг дуьйцуш хӀоржий хаьа. Иза император мара бакъа куьг бе, хаца куьг те, цхьа давление уьш санна ма илле, тӀаккха пӀелгаш тӀе цхьа хӀума тасаеш ю цара. Хьоьга пуьчу гучу ша дийцуьйту, вуьшта дийцуьйту, и баш чӀогӀа ма яц. Действительно, если ахь добровольно иштта ваха а ван хӀума олий, то есть хьайн тӀехь и чекхъялуьйту ахь, бакъдерг дуьйцур ду аьлла. Но иштта церан тӀаккха чекхдолу иза, действительно, и бакъ ду шуна. Йом хила хӀума ду иза. Дац вежарий буьйцуш дийцина муьшта цхьацца по делу дина хӀума ду иза, дац вежарш. ТӀаккха кхин методаш хӀун ю оцу муртадший, кафирший бен яц, карош дийцош йолу. Хьай оцу отделехь хуьлийла иза. Цу чуьра, дийна аравалахь, хьайн дерг хӀума хьадуьйцур ду, хьайн болу вежарий хьадуьйцур бу хьуна, дац. Иштта ду, хӀума а до цара. ТӀаккха вуьшта, СИЗО чохь хуьлийла иза. Цу чохь хилча, цу чу иштта ФСБшник ву хьуна, или же оперативник хир ву иза, возможно, ФСБшник хила а мега. ТӀаккха хьан статья хӀун ю, хьажа, иштта цхьа серьёзный статья ю иза, олий, шайн тӀе боху бен иштта хьан статья, короче, лекхара хилча хьуна иштта хьан скостить яйта, иштта шаьш вадийр ду хьуна, олий, дац, иштта шайн тӀе боху бан, иза а олу цара. ТӀаккха, иштта цхьа да-нана хьадалор дуй, иштта вуьш хьабалор бу, уьш бойур бу бохуш, ахь ма-аллара, иштта а ду. ТӀаккха сайн дагадахьар юха а эр ду аса, Аллах реза хуьлда. Абузар, тасаелира массех хӀума. Уггар хьалха цигахь, цхьа под дурачка косить деш вариант ю. Иза хьайн чекх мел йолу, иза а ю дика, цхьаъ шолгӀа дерг, ахь цара церан метод ю хӀинца, хьуна йевзина-кх иза, хьо тӀекхиъна-кх уьш гӀаз лоллуш буй, например, я, цхьа хьо тилам чу вуьгуш буй цара, хьо тӀекхиъна-кх, оцу хӀуманна хьо тӀекхиъний гайта дезаш дац ахь. ТӀаккха цхьа жимма сагот гайта везаш ву ахь хьо, иштта цхьа элементарно хӀумаш ду-кх иштта цхьа на уровне мимики эр ду-кх вай. Хьан юьхь а, дуьйцург а чӀогӀа контролировать дан дезаш ду. Юха под дурачка косишь, первое. И второе, уьш читать беш буй нагахь санна, уьш раскусить биний, уьш раскусить биний, цаьрга ни в коем случае дӀахаийта мегар дац. На это и муха ца хоуьйту, опять-таки, и дурак латуа, цо дика поддержка еш бижи. Вашас ма-аллара, и под дурачка чӀогӀа, и чӀогӀа дика вариант ю шуна. ТӀаккха цхьа махех лаьцна, цхьа наркотик ма тухуш, элира вай цхьа карорашца ду аьлла. Иза наркотик аьлла хӀума дац, цаьрша цхьа маха тухур бу шаьш, короче, цхьа иштта деза маха болуш дан ду, действительно дац, и махаца муртадший хууш а бац, хьалха ваша цхьа чӀогӀа амил лаьцна, цо ца дийцахь, цунна тухуш бацахь дац. ТӀаккха иштта дара сан. Вежарий, кхин цхьа а вуй по теме вистхилош? И момент-то, конечно, цара дуьйцург, тӀех кхуьу, ша кхеташ ву, царех приходится, цу чохь вариант хуьлуш яц иза. Цундела естественность хила еза шу шадерг. Да, со кхера а велла, со ма дина а вац. Оцу сосредоточенный хилчам, да, цо чётко хуьлу там, оцу кийчо аьлла хилчам, оцу, наоборот, подозрение чӀогӀа кхетар хир ма ду. Цундела естественность хила еза шу, дӀадолуш дуьйцург хӀумма а дац. Шу вообще галдевллий те дац, вообще аш нийса валийна шуна. Бохуш, иштта хила дезаш ду хӀинца. Обычно муха хир ду хӀинца? Обычно цхьа бехк боцучу сагана уьш коча бахча, цуьнан реакция муха хир ю? Именно иштта реакция хила езаш ю муьлххачунна а. Естественность ду, Делан хьарам, баккъал цхьа бехк болчух тера ма дац вай. Галам ца девлла те аьлла хуьлу. Цундела, в общем, естественность соблюдать де еза шу даиман. КхидӀа цхьа а вистхуьлий? Цхьа ши дош аьлла, Ӏатий вара со. Ахьа спокойно чӀогӀа хила веза цигахь, спокойно хила веза, юха обязательно тӀе хӀумаш етташ, хӀума доцург допрос ма веза, шиъ-кхоъ оперативник, охьа а ву, дӀа а ву, охьа а ву и. Дехьа-сехьа а волу, хьан реакция хьужуш дац. ТӀаккха царна максимально спокойно хилча дац, тӀаккха бехке вац метташ, то есть цхьа хӀума а вега дац, цо яхьа а уьш. Вуьшта цхьа иштта болх бийр бохуш хӀума леладо цара дац. Болх бийр бохуш хӀума лелийча а цигахь, ас кхаьрдесачу ву, ас шун болх бийр бац, шу муташ ду, шу гонах ду баха. Йиш яц, иза бохуш нах а хила тарло. Ну, лучше дича цигахь. Цхьа иштта хуьлий, цхьа мелла а, цхьа спокойно а волуш, цунна хӀун ду аша вийца, вукхара вийча бохуш, цхьа иштта хуьлий, цхьа аккуратно чекхваьлла дац. Цаьрга подпись йиллайча а дац, амма цу чуьра аравала вариант хилча, саг сдавать ца винча а дац. И подписанаш хьуна лаахь цара шаьш а 30 баьӀ юьлур йолуш юуш дац. Иза вай хьалха эфирехь дийцинарг ду, дуьйцург вай субботехь дийцар, и вообще кхин тема ю иза, юьйцург вербовка ю, вай юьйцург чисто и пытки, и эцу моментехь цара лелош долу хила ду, и ду. А юьйцург уже вербовка ю, иза вай дийцина, иза хьалха эфирехь дийцар вай. Адам субботехь кху чохь вар вацар ца хаьа суна. Цунах лаьцна целый эфир ма йира вай. Ах бен ма ца доьгӀура ас, ах бен. Ну, и вначале иза ах бен ла ца доьгӀна, начало нагахь санна ладоьгӀна, цу чохь ша тӀе долуш дона иза. Юха-юха ца дуьйцу, именно вай конкретно кара вахана, пытать веш, эццехь хьоьгара, именно хьоьгара информация яккха, цара лелош долу хӀума дуй, вот и ю вай таханлера тема. Вербовка уже хилла ю, уьш муьлхачу кепара хуьлу а массо а агӀор. Цхьа 10 сов а ву вай, дӀадаханчу эфирехь йийцина иза субботехь. Кхин вуй цхьа вистхилош по этой теме? Так, кху чохь хӀума язйина хьожу со. Абу Зайд, салам алейкум. Ва алейкум салам. Украинский блогерш барий цхьа, пленный берш снимать беш. Цхьа кхойсан цхьа 12 хьовсур шу Украинехь. Короче, он по национальности украинец ву ша бахара цо, дин тӀе лаьцна, шиитский, шиит ву, короче. И именно он работал на ФСБ, и они его просто словили тем, что он онлайн перекидывал информацию. Так цо хаьттира цуьнга, ты же мусульманин, как ты против мусульман работал, значит, украинцу хаьттира цуьнга. И он говорит, типа, ну, это террористы, мы против только террористов работали. А в украинце есть террористы, мусульмане? Ну, они везде же есть, ваш тоже работают. Именно и самого нах бац, а это ши тарикатчик, ши. И нах атта боху цхьа чӀогӀа вербовать. Иза-м къамел дара цигахь дац, иза ахча ду цигахь в основном, ахча или хьуна тӀехӀоттаелла цхьа ситуаци, цигахь выгода хуьлуш ю в основном. Цхьа таханлерчу хьолехьа, цхьа идейно цхьа нах Ӏехийна бохуш йолу случай уже почти суна гуш яц. Да, это 100 лет назад, да, цхьа нах Ӏехалора, цхьа кхин хьо хьал ца довзара. А тахана информационный поток дукха йоккха йолуш муьлххачунна а, цхьа Ӏехавай варианташ дукха яц. Допустим, тидам баьллаша, масала, даже 50 лет хьалха вай хьаьжча, там призыв яр, там призывникаш бар, шаьш баккъал цу армии бахар, там защита Родины, патриотизм бохуша, там за Ваню, за Федю, за Родину бохуш, да, цхьа хӀумаш лелийна цара. А тахана вообще доцуш ду и хӀума. ХӀинца даже эцери контрактный служба бохуш йолу хӀума 50 лет назад вообще хилла а ма яц, скорее всего. Контрактной службе, контракт заключать дой бохуш. Ну, даже тахана уже иштта цхьа нах, цхьа идея бохуш долу хӀума дуй, иза нахана цаьрга чудиллуш дац. Цундела и идея йолчун хир ю иза, масала, Украина, украинчу хила там бу идея йолуш. Ну, Россияхьа идея йолуш бац. Цундела цара шадерг и ду, хьо тюрьма чуьра араволуьйту, тхуна а тӀом бахь, хьуна баттахь 200 тысяч ло, а тӀом бахь бохуша, или хьо чу ца вулло, хьо цига тӀом бан дӀагӀахь, или, допустим, меттацӀахь хьуна наркотикаш яц, и хьо Украине вахана, короче, цигахь ю хьуна наркотикаш. И хӀума тахана чӀогӀа, цу тӀехь цхьа жима исследование йинера вай. Иза масала хьалаьцча, шо хьалхий тахане хьалаьцча, и наркотикаш действительно чӀогӀа ден недоступный ю боху Нохчийчохь. Действительно, короче, дац дӀаяьхна цара уьш хӀинца. А хӀинца цара дӀаяхар хӀун бахьана ду? ХӀокху 10 шарахь дӀа ца яьхна уьш, а именно на данный момент чӀогӀа дӀаяьхна цара и наркотикаш. А иза хӀунда яьхна ю? ХӀинца и наркоманаш бу, хӀинца и наркотикаш лелийначарна хӀора хир ду иза. И езар до того чӀогӀа хуьлучух тера ду-кх церан. Цаьрга боху шуна и хьуллехь, Украинехь, Цигахь доступ ю шуна боху. А действительно, ю боху цигахь доступ. ТӀаккха шу цига дӀадахчарна шайн наркотикаш, шайн применять деш, шайн тӀом бийр бу аша олий, цига завлекать беш бу уьш. Именно вот такими путями. Къаркъа молчун цигахь къаркъа а ду, наркотикаш езчун наркотикаш ю. Всё, шайн цига Донбасс ю, вуй, Луганск шу, вуй, уьш цига дӀа а боьлхий, цигахь шайн тӀом а беш, шайн и наркотикаш ю, уьш использовать деш. Иштта массо а завлекать беш бу цаьраш. Имеется в виду идея яц, цхьа нохчи вац тахана за идею аьлла цига вахана. По-любому цхьа кху дуьнен чуьра цхьа выгода ю цигахь ерг. Наркотикаш хуьлийла уьш, ахча хуьлийла уьш, или ден тюрьма чу вуллар ву аьлла, чу ца воллар хуьлийла иза. Иштта ду-кх, в общем, со вели. Абу-Зайди, кредиташ ца аьлла долу хӀума хезна хьуна хи? Ца хезна, ала, хӀун ду кредиташ иза? И с 2006-го, 8-го, цигахь кредиташ эцна боху нах, недоплата еш, уьш леха дӀаболуш, цига дӀабахийтар. Цигахь кредит далур ду, зарплата далур ду, хӀума бохуш. Ну, иза ган ахча ду-кх, опять-таки, примерно, хьуна хьайн кредит дӀакъовлар я ахча далар хӀун разница ю, цхьаъ хӀума ду иза. Баттахь 200 тысяч лоун алари, дика ду, масала, 600 тоху цунна дӀадала дезаш. Всё, контракт заключать йо ахь на 3 месяца. ТӀаккха цул тӀаьхьа, всё, и как бы кредит дӀакъовлун хьан олий. ТӀаккха. И цхьаъ ду, кхин цхьаъ ду, шуна царна практиковать деш. Цхьаверг цу ахчанах Ӏеха а лой, цхьаверг декхар ван хуьлу, масала, миллион декхар ву иза. ТӀаккха цо хӀун до, делаца, пхеа баттахь контракт заключить дина, баттахь там по 200 тысяч хир ду суна, и декхар дӀадалур ду-кх соьга олий, пхеа баттана контракт заключить дой, цига воьду иза. И контракт дӀадойлларш буй, хӀинца дуккха а доцуш хилла хӀума ду иза, шарш хилла цепан контракташ. И контракт дӀадойлларш ара ца бовлича, цу, вуй церий, СВО ю, вуй церий операция. Цу территори тӀера ара ца бовлуш, кхаа баттахь латтабина цара, кхин ара ца бовлича. Юха уже цхьаберш цу юккъара, цхьа самовольно арабала гӀоьртинарш бац, цига посташка хьа а луьйча, дезертираш бу бохуш чубоьхкина цигахь. ХӀинца, масала, цхьаверг Ӏеха ло-кх тахана, дика ду, хӀинца пхеа баттана тӀом а бина, декхар дӀа а делла, хьо паргӀатвер ву, хьо моьттуш велахь, хьо уже паргӀатволийча вац хьуна. Хьо уже контракт дӀадаьлча цигара ара а ца волийча, цу юккъахь по-любому латта гӀерташ, но цхьаберш, короче, чубохка хӀуъа да, цхьа дуьхьал болу ара болабеллачух тера ду цигахь, цхьаберш нохчий бу. Иштта уьш ара ца бовлийча, шад долу бахьана леладо-кх цара, цкъа контракт заключить динехь, хьан кочара охьа ца буьссуш. Мел кӀезга а ца биссам гӀерта. Со вели. Ахи, пособиш хьаэцна прокуратуро цхьа делаш зависит деш хӀусамнана товлани. Иштта хьо тӀам тӀе ца гӀа хӀусамнана чуьйлари бохуш историш йийцини шуна? Ца йийцина. Ца йийцина. Хезна яц цара реально иштта истори. Стекъусрон да. Дика ду, и чуьйлар ю аьлла-кх примерно. Дика ду аьлла хилийта, примерно. Чуьйлан случай ца веза вайн. Алам цара хӀуъа ала там бу. Нагахь санна, допустим, цхьаъ ву-кх. Цуьнга и аьлча, и гӀуллакх хир ду аьлла шайна хетий нагахь санна, тӀаккха-м цара и эр ду, тӀаккха цо сецца вогӀу. Суна хьаьвзинчу. И ала аьлла, и ца дича, короче, дац, и хӀусамнана чуьйлан меттигам ца бойзу вайн. Ахча даьккхира. Дуй хуучо тера дара. Вот, и ду-кх, как бы, хуьлий ахча даккхар. И ма ду иза, и ахча даккхар цхьа выгода ю-кх цигахь. Или хьо дӀавуьгу, или хьан хӀусамнана чу юл, или хьан ахча ло. Всё, ахча дӀаделлий, всё, царна луъург чекхдаьлла. Муьлхха дерг мегаш дара, царна хьо цига дӀавахар, или ахча далар царна, иза мегаш дара. ТӀаккха и ахчанаш вай дӀало, цундела вай хӀокху хьолехь ду-кх. Соьга хаьттича, ала дезаш дерг хӀун ду? Я Украине а гӀур вац, я ахча а лур дац. Шайн ладогӀа дац, чу йол, чу йоьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шуна дуьхьал тӀом бар бен, хӀумма дуьсуш-м дац, аьлла деза. ТӀаккха чу а юллур яц цунна, я Украине а вуьгур вац цунна, максимум хьо чу вуллур ву-кх цара, валлахь, хотя и случай шуна вайша яц цу тӀе чу ваьллар. Дуьйцуш дерг дац, иза дийцам хӀуъа дуьйцур ду цара. Кхин а страшный дерг дуьйцур ду, амма зуда боху, прям хьан нана юллур ю, чу а ду цара, цунах гӀуллакх шайна хир дуй хаьа. И ала цхьа хӀун проблема. Нагахь санна цунах гӀуллакх хуьлий, допустим, и къамел шаьш дича, шайга 100 тысяч дон нохчий шайн вовшах толур вуй хиъча, и къамел цара дийр ду делахь. Просто и шайн чекхдер доций хууш, практиковать ца до-кх цара иза. Ахи, хаьттира ас цуьнга иштта кедагӀар, ша кехаташ санна гӀуллакхаш муха нисделла аьлча. Со хьакхетар, цхьацца Ӏедале долу пособиш, хӀумаш дац. Цхьацца документ чекхдалийта, хӀума деш, цхьацца меттехь ахча луш, и пособиш хьаэцна цхьа прокуратурера нах. И гин, цхьана агӀор цхьа, и гӀаьскаш разработать дина цхьа хӀума делахь, и пособиш хьайвича кху нах юкъахь цхьа сравнивать хӀума гин, и тӀекхайкхина сразу хӀусамнана тӀе ца кхойкхуш, хӀусам, и таг тӀекхайкхина цуьнга случай йицна, на кассу вахайра цара иза. Вежарий, кхин цхьа а вуй вистхиларш? Вашас кхин цхьа хӀума напомнить дина, маша дика напоминание ю. Брат, не забудь сказать про подсадных уток, которых подсаживают в камеры, чтобы узнать информацию. ХӀара чӀогӀа практиковать деш хӀума ду шуна. Масала, допустим, шу пытать деш хӀума ца дийцина, шу цхьана чу кхисси, цхьана камера чу. ТӀаккха цига чу цара шайн нах буй, уьш а хьоьца чу гӀовш бу, или цу бухахь хила там бу уьш, или хьо чу кхоьссинчул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа чу ваийта там бу иза. ТӀаккха цуьнан шен истори хир ю хьуна, иштта, иштта хилар, хӀара а хилар, важа а хилар бохуш. ТӀаккха иштта волу саг вуй шайца чохь нисвелла волу. Иза цхьа хӀума хаа деза, хӀумма дийца мегар дац. Цхьа абсолютно даже закрытая информация. Да, просто общий къамел дийр ду ахь. Оцу цӀера цаьнгара ву эр ду ахь. Хьайн цӀе эр ду ахь. Дуьненан къамел дийр ду ахь. Хьайла цуьнан ламаз Ӏамор ду ахь. Но конкретно цу муртадчун езаш йолу информация, иза ни в коем случае хьайца чохь бохкучаьрга юьйцур яц ахь. Царна карехча иза ехир долчул информация, и ларван еза шуна. Иза дика напоминание ю. Абузайд. Да, да. Цхьа ши дош эр дара ас иза дагадогӀуш. Масалан, ИОС, временное содержание ю иза, на самом деле, чу а валина, цхьа последствия лаьтта хан ю иза. Хьуна хан туьгӀан ца волу иза, хӀун оцу мера пресечения хан яц. Цу хенахь цара иштта цу чохь цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ а ма хуьлу оцу чохь, ИОС чохь. Цу чохь иштта церан юкъахь цхьаъ по-любому даже статья йолуш 208 хуьлийла бен яц. И шайн цхьаъ, шайн агент хуьлийта а хуьлу, или же шайн цунах ва цара и вочунехьа дац, иштта болуш бойту цара цигахь информация яккхуьйтуш. Амма СИЗО чохь кхин а чӀогӀа ду иза. БархӀ хуьлу, 10 хуьлу, 12 хуьлу. Цхьана камера чохь, СИЗО чохь, последствия лаьтташ. Последствия лаьтташ волчу хенахь. Цу чохь 228 статья шерша хӀун олу цунах. ХӀун яра, наркотик яра статья ю иза. Цу иштта берш а лелаш, 208 ерш а дац, цу хенахь дара иза. Масийтта иттех шо хьалха. Иштта шайн нах бац цу чуьра, агенташ а бо цара цу чохь болучерах. Или же иштта дилаш дац, действительно, и шайн агент вац, 208 статья возбудить дина санна, иштта цхьа дела а дой, цу чохь и белхалой а бо цара, тӀаккха цаьрга иштта информация яккхуьйту, цу чохь яккхуьйту, ши иштта цхьа хьо яхье вовший, цхьа хӀумаш дийцуьйтуш, шаьш цхьа хӀума дуьйцуш дац. Эччахь максимально ларвала веза, 70% раскрываемость ю бахара иштта, СИЗО чохь хуьлуш яц, вежа Ӏеха а дой дац. Иштта хӀумаш дуьйцуш ца хуьлу цхьа. Теша а теша дац. Цу чохь а чӀогӀа ларвала веза аьлла, иштта дара сан тӀетоха. Вистхила мегар дарий бохуш, цхьаъ ву ботта тӀе яздеш. И ссылка ю шуна аса чу кхоьссина. Иза тӀетаьӀча микрофон хьаллаччалахь, дистхила. А вуьшта сан куьг хьала а йина делахь, кхузахь гуш дац шуна. ХӀун метта цхьа БМВ аьлча куьг гуш ду суна, соьга латуш дацара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Со хезаш ву вац ца хаьара, сан Абузайд, не по теме вопрос дара, дала мегар дарий? Алло. Масала, Европехь хилча, Европехь хилийла, мича махкахь хилийла, тӀейогӀуш йоккха группа хилийла, жима группа хилийла, бусалба нахана бохам бан тӀейогӀуш группа ю-кх. Бусалба божарий арабовлуш хилча, зударий арабовла безаш важиб хуьлий, хӀун дан дезаш хуьлу, хӀун инструкци оцу меттехь зударшна? Вообще хаттар со баша кхета а ца кхета, иза динехь долу хаттар долчух тера ду иза. Европе хӀун группа йогӀур ма ца кхета, бусалба Муьлхачу ма бу, Бузайд, юкъ-юкъ со ца кхетта, юха хан ца яа. Муьлхачу меттехь хилийла цхьа бусалба нахана бохам бан тӀейогӀуш керстанехан группа ю-кх. Бусалба божарий дуьхьал арабовлуш бу зударш, оцу ханна хӀун дан дезаш ду, оцу хьолехь хӀун дан дезаш ду? Делахь, конкретно цара хӀун дан деза, суна хуур дац суна. ХӀинца, оцу случай ю иза вайна хьол, Бадрехь, Ухудехь, хилла долу тӀемаш юккъехь, Хьавлат бинт СаӀлаба яра иза, Алла реза хила цунна. Цига и гонахь уже и сахьабиш, царна дукхах берш ранить бина, байина, и случай хиллачу хенахь, дуьхьал иккхина, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан и тӀетухуш долу тур дерг и тӀе ца кхийти дуьхьал йилхина-кх и, тӀаккха цхьа йоккха чов белшах кхетта хилла ма дац цунна, цуьнан цхьа йоккха чов а яьлла цунна эццехь. Но иза цхьа, и хӀума цхьа, мо цхьа чӀогӀа критически хьал тӀе кхаччалца, цо сайн участвовать дина хир ду аьлла ца хета суна вайн, ца дойзу вайн, например, цу юкъахь зударий бара аьлла. Иштта хӀума тӀедеъча. Зударий да, цхьа гӀо деш хилла хир бу уьш, как лоьраш, масала, или яам еш, или хӀумаш тоьгуш, да, допустим, разгрузка хуьлийла, кхин хуьлийла. Но непосредственно цхьа необходимость йоцуш, и зударий тӀе тӀаме арабевлла случай вайн ца йойзу, имеется в виду, Пайхамар волчу хенахь, алейхиссалату вассалам, юха цул тӀаьхьа Абу Бакр, Умар, церан армиш йолчу хенахь, цу юкъахь зударий хьехабеш суна ца гина, иштта цхьа наггахь йолу случай йоцург. И хууш дерг и ду, а так конкретно цара тахана хӀун дан дезар ду аьлча, валлаху аӀлам иза. И Ӏилма деш буй цаьрга хатта деза хӀума. Со вели. Абу Зайд, юха оцу пособишех лаьцна дуй, пособиши, пенсиши дуй цхьа. Цунах лаьцна цхьа насихьат дара ас вежаршна. Дукха бу нах, арена ца бу уьш, цхьа оьшуш ца оьшуш, уьш дахар даьхна. Уьш дахаран проблема яц, хьарам хьанал дац вай. Дуьйцу кхузахь, хьарам дац аьлла хьакхаьчна вай иза. Именно зе пайда дуьсчи оцу, и хӀусамнана чу гӀур йолу, я Дала тӀе ма дойла иза нана чу гӀур йолу, и операци шуй, уьш дӀатеттачу гӀуллакх ду аьлла, и эр дара ас вежаршка, хӀунда аьлча и чӀогӀа цхьа кӀеда меттиг ю иза, боьрша стаг нана елахь а, шура муьлхха йиш елахь а, зуда елахь а. Церан куьг долуш, церан цӀе йолуш кехаташ ю, цу кехаташца и ца йоккхуш жимма, Делахь маца лиа мегар ду аьлла хета суна, бакъдерг аьлча. Вежаршка и дехар дара сан. И шеда элар, гонка микрофон дӀайилла вистхуьлуш ву цӀа. Ансар, хьо вист ца хуьлу? السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ламра, аьлларг полный тӀаьхьа ца кхиара со, ю али шу яхь. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀинца, масалан, оцу берашна и пособи догӀуш доцуш, и пособи хьаоьцучу хенахь, оцу зудчун цӀарах хуьлуш ма дуй и пособеш. Ткъа и пособешна тӀаьхьа цара беш боккха болх бу. Цара паргӀат шарахь дӀа а лой иза, юха ультиматум хӀотто, неӀарга таго иза цара. Иза практика ю церан цара лелош. ТӀаккха и риск ю боху ас. Оцу чуьра хӀусамнана, оцу и пособиш догӀуш доццушехь, оцу берашна и пособиш догӀуш, шен куьг язош, и цхьа подуголовное дело гӀур йолуш кехаташ дуй, И долу гӀуллакх цаьрга ма леладайта аьлла бохура ас. Цаьрга, шуьга наношка, хӀунда аьлча это ещё один рычаг хьуна тӀе влиять, ну, чуьра бохчу стагана тӀе влиять, иза рычаг хуьлу цунах, цуьнан условияш йитта. ТӀаккха и момент яра ас. ХӀинца кхетар йо. Кхетта, Алла реза хуьлда. Вайн массарна. Цхьа а вуьсуш вуй кху чу? А, вац цунах. Абу Зайд, и агент вац хьалаьцна волу. Ас спецслужбаш, иза Египте вахийтина хилла. Масийтта махка дӀа а вохуьйтуш, цигахь болх а бойтуш, нахана мотт беттуьйтуш, информаци гулйойтуш, лелийна хилла цара и стаг. Дукха бара уьш, иштта лелаш, дукха ма бу уьш иза. Ахчан дуьхьа ду иза. Цхьа идея яц цуьнан, цхьа ши иза кхин абсолютно цхьа идейна нах ца хуьлу уьш в основном. Цара ахча луш хилла хир ду-кх цунна, оккхе гӀо, гӀора баттахь зарплата 2, 3 тысячи долларов хир ду аьлла. ТӀаккха иза дуьхьа иштта ву, важа дуьхьа шлагбаум ларвеш ву. Ша берш цхьаъ бара уьш, иштта лелаш ву, просто хӀорш хӀокхаьргахула просто бусалба нах зе дуй, иза алсамо хуьлу-кх. ХӀунда аьлча и мунафикъал ма ю цара лелош ерг. ХӀунда внедрить ца деш, ша бусалба саг ву бохуш. Цундела цхьа сема хила беза бусалба нах. Шайн гонах верг хӀун лелош ву те, хӀун ду те. Опять-таки, спецслужба яц, иза чӀогӀа важно ду шуна. И вай пачхьалкх дӀахӀуттучу хенахь обязательно и спецслужбе цу юккъехь хьекъал долуш нах хила беза. ХӀинца вообще хӀокху хенан чохь, таханлерчу хьолехь дуьнен чохь долу и спецслужба чӀогӀа важно хӀума ю иза. И ца хилча, бусалба нехан спецслужба, иза хӀун ю аьлча, именно мунафикъаш бац, уьш вычислять бар, и ма буй церан болх. Бусалба нахана юкъе гӀо а хена, бусалба нахана юкъахь цхьа фитанаш лелош, мотт бетташ, дерг дӀадуьйцуш, хьан мостагӀчуьнга. Цу хенахь Ямадаев вара, Кадыров вара, дуьхьа цара лелийна болх ма буй иза. Цу юккъехь дерг галдаккха ховш, фитан лелош. И агӀо. Даже вай Ӏамо еза хӀораммо хуьлу книгаш а, кхиеш а, тӀаккха цара хӀун леладо церан, цара хӀун бахьанаш леладо хиъча, церан тактика хӀун юьйцуча, тӀаккха бехьа верг противодействовать ма ца далой. Цундела и агӀо изучать ян еза шуна. Кхана Ӏуьйранна вайна цу направлениехь специалисташ оьшур бу, даже хӀинца а бойнаш оьшу, хӀинца хӀора жамаӀат ю, масала. Уьш 10 саг бен вацахь, цу юккъехь цхьаъ, шиъ а, цу хӀуманна сема хила везаш ву. Шайна юкъа дан иштта саг ца нисвалийта. Со вели. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нормально хезаш вуй со? О, чӀогӀа дика хезаш ву. Кхин цхьа хӀума дара, тидаме лаца лууш. ХӀинца вай къоман цхьа Ӏадате дирзина эр ду-кх вай, долуш санна ду-кх иза. Вай хастош, вайгара цхьа хьунар даьлла, цхьа дозалла деш вайца, вайна цхьа хаза дош олуш тӀевеана волу стаг, вай цунна бух ца кегош, и мила ву а ца хьош, и мича агӀор тӀевеана а ца хьош, и хӀун Ӏалашо йолуш тӀевеана а ца хьош, хьагивллаш амал ю-кх вай. Иштта амал ю-кх вай. Кхечу къоман юкъахь ю яц ца хаьа суна. Вай юй хаьа суна. Лелий нохчий ма чӀогӀа кхета суна. нохчий ма яхь йолуш хета шена, сий долуш хета шена, ма майралла ю шу, шу бакъволу бакъдолуш тӀемалой ду аьлла, и цхьа кхо-диъ хаза дош аьлча, и нах бохург Ӏедал ду-кх вай. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хьастах дӀаяханчу чатехь элира иза, тӀаьхьарчу хенахь и цхьа хӀума дукха даьржина. Шуна юкъе цхьа белхалой бу аьлла хетий шуна? Шуна цхьацца хӀуманаш хьалха кхуьйсуш, шуьга шайн хӀума продвигать деш, то есть, как бы грубо ни звучало это слово, в качестве прокладки использовать деш ду аьлла хетий шуна шаьш олий, иштта хабарш дуьйцу-кх вай. Вайга дуьйцу-кх иштта хабарш, но тӀаьхьарчу хенахь иштта хетта. Во-первых, с уверенностью могу сказать, что никто от этого не застрахован. Но, как мы уже подчеркнули несколько раз, в нескольких эфирах, можно сказать, мы делаем все возможные причины, чтобы этого не случилось, чтобы нас не использовали. Но у меня, вот, у меня есть ответный вопрос, можно сказать. Есть, как мы знаем, разные организации, сообщества, некоторые именуют себя как правительство, некоторые политические организации. Вот я заметил среди этих людей, то есть царна юкъахь есть и какие-то там журналисты. ХӀинца, например, хьалоцу вай цхьа Курочкин олуш цхьа журналисташ бу шаьш бохуш, цхьа Ичкери Ньюс аьлла цхьа канал лелош иза. Вуьшта хьалоцу вай хӀинца, кхиболу хьалаьцчи цхьа нохчийн мотт, цӀена нохчийн мотт буьйцуш, эрмало ву хӀара, вайх чӀогӀа дозалла деш, вай хестош, вайх бабулаш ву хӀара бохуш цхьаъ ву. ТӀаккха суна больше царех подозрение ю-кх, суна больше эцу нахах ларвала лаьа, ас уьш цхьа а бу эр дац, сайна хьабу бало бух боцуш. Амма и вопрос дуй, ответный вопрос ду-кх. Тахана вайна хаа ма хаьий, цӀахь долу Ӏедална, къаьсттина Ӏедал ала мегар дацара цара, оха гӀазкхаша дӀахӀиттийна и марионеткаш, цара хӀуъу дийр ду. Шайна дуьхьал елла любой сила, будь это атеистическая сила, будь это суннитская сила, будь это, не знаю, любая сила, шайна дуьхьал берш буй, царна жёсткое истребление я негат долуш бу уьш. И дан а до цара. Тот же, пример, Навальный, например. Ходорковский, которого когда-то, который, по сути, является с теми же и имперские взгляды, империалист ву иза, ну. Иза вег ву-кх иза, просто кресло къойсуна-кх цо цаьрца, например. Уьш вег ву-кх иза. Тот же признаёт, что, например, Кавказ вай завоевать дина, вай латта бохуш, ну, наш ву иза. И Навальный, да, он тот же демократ, либерал. ТӀаккха шайн юккъахь волу иза. Цхьа кеман тӀера чу ваийтинарг цара, ну, ЧВК Вагнер, Пригожин. Цара чӀогӀа дуьхьало йо массо а агӀор. ТӀаккха и агенташ юкъа бахкийтур буй аьлча, дера бахкийтур бу. ЗакаевгӀан юкъа бахкийтур буй аьлча, бахкийтур бу. Жамбулатхан юкъа бахкийтур буй аьлча, бахкийтур бу. Вайна юкъа бахкийтур буй аьлча, бахкийтур бу. Дискредитация йийр юй, я гӀертар буй аьлча, я гӀертар бу. Но вопрос в том, какие меры мы принимаем, чтобы такого не случилось. И некоторые фитны, которые между нами, ма-дарра дийцича, но откуда мы можем быть уверенными, что и фитнаш, и цхьадолу питнаш, цхьадолу девнаш, цхьадолу дегӀан вайн хьагуш долу хӀуманаш, церан вот козни вот этих агентов дац аьлла, мичара дер ду вайн? Цхьана а меттара дер дац. Цундела, вот у меня альтернативный вопрос. Вай, амма ладно, да, вай оццул чӀогӀа цхьа гӀардаьлла къаьхьа де ду бохуш дац вай. Вай, мы ведём информационное просветление, яша, даӀват дайташа, информаци латтоша, вай кхане юй, вай хир йолу, иза ларъян хьовсуш ду вай. Тахана хьалакхуьуш волу жима къонах кхана и лар тӀехь хир волуш, кхана и нийса хир волуш, нийса кхетам хир болуш ду. Оцу тӀехь къахьоьгуш ду вай таханлерчу дийнахь. Амма таханехьа оцу цӀера хьал хийца ницкъаш ду шайн вовшахтухуш болуш, царна юкъахь герз, вооружённое формирование ду, политическое формирование, там, информационное формирование, разные юкъаш. ТӀаккха и нах мичара бевлла, царех дала жоп дуй, уьш тешаме бу аьлла. Уьш вайна гӀо, вайна диканна лелаш бу аьлла, дала жоп дуй цу нехан аьлчи, я сомневаюсь. А обязательно вот и это агентурная работа, она не должна быть, она не должна выглядеть бородатой и без усов, кхетий хьо, именно бусулба нах в виде мусульманина юкъаван везаш ву аьлла восприятие хила езаш ма яц и агент. Он может с любого ракурса зайти, кхетий хьо. Давай, он может стать финансистом, он может там быть экспертом, он может быть поваром, да, разницы яц. А вот тут мы видим однобокий взгляд делаем, гуш, в основном. А уьш бусулба дин дуьйцуш бу, акхар Къуръан, суннат дуьйцу, акхар шариӀат дуьйцу, цу тӀехула вайна хӀан дина проблемаш хилла хьалха. Вот опять же повторяется, вот те же сценарии, да, вуьш акхарна юкъа бахкийтур бу цара агенташ олий хета. Акхарна юкъа, бусулба нахана юкъа, бусулба вежаршна юкъа, именно бусулба дин продвигать деш болчарна юкъа и агенташ бахкийта хало хир ду. Вот соотношение, процентное соотношение. Тахана цхьа хӀума дан дӀа а буьйлабелла, люди, которые готовы принять любую помощь, кхетий хьо, селхана цхьана къамел деш, на любой союз реза ду шаьш, лишь бы независимость юхаеачхьана бохуш, цхьа къамел деш, но на любой союз, вообще без исключения, да. Цундела оцу агӀора а дуй, со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца округлить деш, аса вахвалли со, и мыслиш дукха коьртачу гӀертар бахьана долуш. Ала гӀертарг хӀун ду, кхин хӀора а ву иза шен неӀар тӀехьа хӀун ду те хьажа везаш. Со дуьйна ваха а вахана, шуна юкъахь агенташ хир бу бохуш, царна тӀехь болх беш со Ӏашшехь, сан неӀар тӀехьа хила йиш йолуш ву иза. Цундела хӀара денош, я даже не буду говорить, там, наше время, да, хӀара беттанаш, шераш, денош. Это сахьташ, да, чӀогӀа сиха йолуш ю хӀара событеш, ви. Тахана хӀора а шен неӀар тӀехьа хьажа везаш ву, хӀора а шех зулам ца далайта. Цхьана цхьа точкай тӀедоьлхуш ду вай шадерш, да. АллахӀа шен гергахь искренне верг, нийса верг, могуш-маьрша цу тӀе дӀавуьгур ву, шена гергахь нийса воцург, искренне воцург отсеиваться дийр ду. Массо а хенахь и хилла а ду, вайна юкъахь и хир дац аьлла, исключение яц. Со вели. ХӀинца дуьххьал хьалоцу вай тӀаьххьара цхьа 30 шо, да? Дудаев, Яндарбиев, Масхадов, Шамиль Абу Идрис, Абдул-Хьалим, Докка Абу Ӏусман. И кроташ яц, уьш царна герга ца йогӀуьйтуш, уьш цхьа а цу хӀуманах кӀелхьарваьлла а вац. Во-первых, уьш цхьа а, допустим, кӀелхьарваьлла вац. ТӀаккха шолгӀаниг, царна шайна дийцина хӀумаш ду даже. Не то, что царна юххе внедрять бина цхьа мунафикаш, предательш, кхин хӀумма гена дан оьшуш дац. Кадыров, представь, целый муфти ву бохуш саг ву-кх, вот как он пробрался. И агентура даккхийре ахчанаш ма ду цига выделять деш. ТӀаккха ахчано вахкавелча саг вода, ахчана дуьхьа цо хӀуъа леладо. Цо шен къам духку, цо шен дин духку. Цхьаволчо шен да-нана а духку. Настолько, как бы, хӀуъа юхку цара хӀун дина аьлча хуьлу. Цунах кӀелхьарвер вуй цхьа хӀума лелош волу саг? Вер вац. ХӀинца даже хьалоцу вай, пайхамар, алейхиссалату вассалам, мунафикаш уллехь хиларх кӀелхьарваьллий аьлча, иза а ма ца ваьлла. Иза даиман хьадогӀуш хӀума ду иза. И цхьаъ ду, шолгӀаниг хӀинца аса дуьйцучу цхьа хӀума коьртачу де и суна. Цхьаболу нах бу-кх, шаркъ сразу дӀахӀотта ца деза, вай кийча дац хӀуманна. Представь, дайша точь-в-точь Кадыровс дина къамел ду-кх иза. 96-м, 7-м, 8-м году Кадыровс дина къамел ду-кх иза. Яндарбиевиг, массаьрга и шаркъ дӀахӀотто гӀертачаьрга, и хӀотто ца деза, вай кийча дац, вай къам кийча дац. Получается, цхьа мо ца суна, хьан сочинять дина, и мичара хьаэцна, де хьуна, и демократи хӀун иза. Цхьа мо сочинять динал охьа а хиъна цхьа саг вац, цо яздинарг яц шен хьекъалца. Иза цу нохчийн къоман мегаш хилла иза, получается, а представить деш, АллахӀ дош дац, иза цу къомана мегаш дац, хьалхе ду-кх. ЧӀогӀа тамашийна дай дуй. Оцу цхьаболчара деш долу къамел дечу хенахь, тӀаккха Кадыровс дина долу къамел ду-кх цара тахана хьан деш дерг. Со вели. Иштта ду-кх, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Зайд, кху чохь болчаьрга цхьа жимма цхьа ши дош тӀетухур дара-кх ас. Иза вацара Ахьмад-Хьаьжа вуй, Кадыров, йинарг яц. Цунна доьшуш волчу хенахь догӀур вуйра иза. Бухаресте вуй, Узбекистанехь доьшуш хилла-кх уьш. Цигахь доьшуш волчу хенахь, цигахь доьшуш кхин а нохчичунна ша хилла. ТӀаккха цу чохь и доьшуш волчу хенахь хӀара Ахьмад-Хьаьжа дона Кадыров цара. Цигахь и КГБ ю, цо шен агентийн дӀахӀоттана хилла аьлла дона, дуккха тоьшаллаш деш цигахь. Болчара дуккха тоьшаллаш дина меттигаш ю-кх. И ца хаьачунна хаийта, хуучунна юха кӀел даккха дӀаэр ду-кх ас. Да, нийса бахьа уьш, нийса бахьа. Иза, хӀинца, вайн метта иза иштта стаг вац, внедрённый стаг. ХӀинца цхьа ситуация оттаелча, например, маьрша дехаш ду-кх вай, дуй? Маьрша дехаш ду вай, вай махкахь, масалан. И мы решили что-то своё продвинуть, или вот, допустим, если взять историю ближайшую, мы решили отделиться от России, ну, там провозгласили независимость, подписали декларацию, там всё такое, все эти нюансы. И раз олий, эццахь раз олий, цхьа агент подключиться деш дац. Эццахь вогӀуш вац иза. Цара хӀун деш ду? Шайн пачхьалкх, основном йолу пачхьалкх чу цара муха до иза? Муьлхха а къам дуй, царна юккъехь шайн нах хуьлу церан. На чёрный день олий иза. Иза гӀелла йиш йолуш ву, он может, он, там, хӀун ю иза, глава района хила йиш йолуш ву, так же, как и он может быть и там простым дворником. Эти? Церан нах хуьлу цу махкахь, цу латтехь, цу юртахь, цу гӀалахь, ну, возьмём Грозный, гӀалахь Ӏаш хуьлу церан нах. И раз олий вай меттах долу, давай подключайся олу цуьнга, кхетий? И в итоге получается, что и так дона, ахь олу, и хила йиш йолуш вац, с первых дней вайца вара иза. Кхетий? С первых дней вайца вара иза. С первых дней хьавогӀуш ву иза вайца царна дона, къа а хьоьгуш, туда-сюда. Ву с первых дней вайца ву. Вот на такие случаи вахьбаьхкина кечча дона, эр ду-кх вай, штабелями церан агенташ бу-кх. Вот один из таких ву аьлла хета суна и Кадыров, хӀинца цхьаболчара олу соьца, в личных беседах эр ду-кх вай, короче, там, шен личный обида бахьанехь, иштта дуьхьал ваьлла вара иза, там, Шамилца цхьаьна хьокхуш вацара иза, там, УдуговгӀара а, кхечара а, кхечара а вообще считаться деш дацара цуьнца, цундела, короче, иштта, шен личный обида бахьанехь чуьра ваьлла ву иза, туда-сюда олу цхьаболчара. Ну, возможно. Возможно. Но суна хетарг хӀун ду, хӀинца ахь ойла йичи, генара дуьйна хьадогӀуш долу хӀума, даже учитывая тот факт, что ещё в 98-м году он, то ли в Нальчике, то ли в Сочи, не помню, я встречался с Путиным, кхетий, в 98-м году даже. Независимость йолу хан ю в Дагестане, чубахана а бац, юхане гӀазкхий хьан чугӀертина а бац, Ичкери независимый йолу лаьтта хан ю. Цу хенахь даже кӀел даш хуьлу, ну, и встречаш еш лелла стаг ма вай иза. Поэтому суна гуш дерг, суна хеташ дерг иза, шен хьалхе дина къоман юкъахь болх беш, не только он агент ву. Ега церан семья хета суна, хьалхе дина внедрить йина семья, кхетий? ХӀинца цуьнан ХӀара мила вара, цуьнан ваша ву иза, цуьнан воккха стаг церан. Къанвелла воккха стаг ву-кх и Бикарлон. Вайна хаьа-кх нохчий. Шича вуй цуьнан? Вот и воккха стаг. Дешича, дешича ву. Аха, дешича. И воккха стаг хьалоцу вай. ХӀинца вайна хаьа-кх вай нохчий къоман баккхий наха, и санна болу баккхий наха, элементарно гӀазкхий мотт цара муха буьйцу. Шерра гӀазкхий мотт ца бийцало-кх цаьрга, если этот человек не работал там обком, райисполком, там цу хенахь хилла йолу и хӀуманаш при советах, да. А окхо, аша тидам бе, аша до того цӀена гӀазкхий мотт буьйцу цо, до того чётко шен мыслиш гӀазкхий маттахь выговорить йо цо, даже современный юкъадевлла гӀазкхий дешнаш дуй, уьш а использовать деш гӀазкхий мотт буьйцу цо. Кхетий? ЦӀена гӀазкхий мотт буьйцу цо. Хотя в его возрасте нохчашна иштта цӀена гӀазкхий мотт бийцар, простой юьртахь Ӏийна бежа Ӏер ду-кх вай, грубо говоря, нохчийчунна иштта цӀена гӀазкхий мотт хууш ца хилла, ца хаьара. Бийцам хаьара, дӀадуьйцург кхета а кхетара, но цо санна цӀена, там, как цхьа школьный директор волуш санна, кхетий, цхьа учитель, соьцун болх бина волуш санна, гӀазкхий мотт буьйцу-кх цо, да. ХӀинца, дийца ваьлла, цхьа ши дош эр дара ас. Цигахь Ахьмад-Хьаьжа, и Ахьмад-Хьаьжа цигахь доьшуш волчу хенахь, и мацо 70-х годашкахь хилла и цхьа, ас доьшуш хилла гуш цигахь. Цигахь вай доьшуш болу вай бусалба нах бац Нохчийчуьра. Царна тӀе мотт бетташ, массо а цигахь мел доьшуш болу бусалба нахана тӀе мотт бетташ хилла кхин цигахь, да, новкъарлонаш йойтуш, и хьалха а ваьккхина, цунна мел долу хӀума хьала а айина лелаш хилла бац цигахь КГБ яри. Иштта хӀуна аттестат а ву оцунна, и образование чекхъяьккхича хьовший куьйцун, и Ӏа а далуьйтуш, вукхарна хьайолуьйтуш а хилла яц цигахь иза. Иштта дукха хӀумаш хилла цигахь, дика дага а ца догӀу, доцу аьлча, церан агент хилла юкъа цу хенахь дац. Амма Москвахь а вахана олуш хезна со, 97-8 годашкахь Путин встречать а деш. Ну, цхьа неофициально, просто вуьди а ца хьоьжуш, цига ваха вахана дац, шайн кхидӀа продолжить деш дац. Иштта шен урамдешкахь дина хьаяьккхина нах юкъа шераш мотт бетташ лелаш. Даже оццул жёсткий волу, оццул жёсткий волу в своё время дона цхьа. Оцу хӀуманаш тӀехь дика девзаш волу Шамилс, хӀу еза, раскусить вина вацара иза. И Нохчийчохь раскусить винарг, цунна дуьхьал ваьлларг, цунна реза воцуш верг, единственный цхьаъ вара иза, Яндарбиев Зелимха вара. Цунна вевзинера иза. Иза тӀаьхьакхиънера цу хӀуманна. Цо, иза, даже если взять вот доступную информацию в виде видеороликов или же его интервью из катаря волуш, да, исходя из этого, гуш ду цо мел мохь битина, цо мел орцаш даьхна, эй, хӀай нах, эй, нах, ва нах, бохуш дац. И почему-то, когда вот вай Ичкери йолчу хенахь чудеана йолу иза, и подрыв ю государственности, да, и вайн юккъехь, вовшийн юккъехь тӀом балар, тӀом балар боху, но вовшийн цӀий Ӏанадар, и хӀума, и проблемаш йолаяларра, почему-то недоказанный, без каких-либо фактов, ваххабизм олий, и цӀе а йоккхий, и питана чудеанера олий, даже оцу кадыровцаша иза дуьйцу, и кху арара болу политикаша иза дуьйцу. Хьалаца хьуна ког бац цигахь, дӀагайта стаг вац цигахь, гӀазкхашна болх бина, гӀазкхашна вахка а велла, гӀазкхий бахьана, гӀазкхашна хьан чу бахкийтинера, хӀара ваххабисташ ала меттиг яц цигахь, хьажалахь. Но есть там, ну ладно, человек имеет право иметь свой анализ, там, делать свой анализ, иметь своё мнение. Но меттахь явный гуш волу стаг, явно, да, после этого, да, он выявить дина волу стаг хьаха а ца воккху цаьрга. Будь это Ямадаевы, будь это Кадыровы. Ваххабисташ ма ца деара и питана чу, в кавычках. Цара ма ца дира иза. Бусулба дин бахьанехь, дийцар бахьанехь ма ца хилира вайна и проблема. Вайна и проблема хӀара агенташ бахьанехь ма хилира. ХӀара агенташ ма бара и лелийнарг, и динарг аьлча ду. ДӀагайта хӀара а ма ву сан, хьажал, Кадыров ву сан дӀагайта. ХӀара гон, явно цаьрга хьаваьлла, цу хенахь дина болх беш вара. ДӀагайта Ямадаев ву сан цара. Кхин верг ву, кхин верг ву. ХӀан-хӀа, это не, иза хьан ца лоцу, дӀагайта явно бух болу. элира, бахара, хийтира, моьттара, ХӀунадинчо аьллера, Минадинчо аьллера бохуш долу хӀума до того серьёзно продвигать до. И это, дон, ложится на их детей, и детей на их детей, дон. Кхетий? Иштта хьадогӀуш ду вай, субханаллахӀ. Вот тӀаккха ойла еш волу стаг вуй, хьекъал ду цуьнгахь, ойла а йо цо, дон. Интервью яла корматалла ю цуьнгахь, книга язъян корматалла ю цуьнгахь. Ну, меттахь, дон, анализ е, справедливо е, ладно, хьуна ца беза, и хьуна новкъарло йо цо, дон, аша ма-аллара, шариатчикаш. Новкъарло йо хьуна, ца беза хьуна, хьуна дуьхьал къамелаш диццахь. Но хьуна а, суна а цхьа АллахӀ ма вай вайшинна шинна е. Ахь нийса аьлларг АллахӀа дӀаязъеш ду, ахь справедливо аьлларг дӀаязъеш ду, несправедливо аьлларг дӀаязъеш ду ахь. Мел чӀогӀа хьан мостагӀалла делахь, мел да оккхахь бакъдерг дийча, бакъ ву иза. Меттахь цуьнан вахьдилла хӀума ду алий, признать де, субханаллахӀ. Если ты метишься, дон, быть политическим лидером, лидером мнений, дон, возглавить какие-то силы, кхетий? Вай нийсо е хьайн коьрта чохь для себя, дон, субханаллахӀ. Хьайна хьайна ойла е, хьайна хьайна анализ е, хьайца хьайца искренне хила, хватит обманывать самих себя. Иштта аьлла хета суна, со велина. Просто хӀинца и хилла, и къинтӀера долуш юкъавала. И хилла событиш, и хӀуманаш, и шадерг дуьйцуш, и кегош, ас тахана лаьтташ болу нах, тахана йолуш йолу событиш, цаьрца сверить до, я дукха тӀех до, и сверять деш, сой-сой, субханаллахӀ бохуш, да. ХӀинца сан йиш хилахьара, сан дог дахьара, сан аьтту хилахьара, цхьа питанах со ларлуш вацахьара, дукха хӀуманаш дара-кх сан дийца, дон, сайна хеташ, сайна моьтташ, ас сверять дина, ас разложить дина йолу хронологи, дон, и совпаденеш, субханаллахӀ бохуш, цецвуьйлуш дац. Со вели. Ансар, цхьа ши хаттар дара-кх сан. И Кадыров хӀинца Рамзан вац. Цунна и отравить вина аьлла хета хьуна, хӀун аьлла хета хьуна цунах лаьцна? ТӀаккха кхин хӀун дара сан, кхин цхьа хаттар, ну, дицдина шолгӀа хаттар, и цхьа хаттар, ма хьан хетарг. Делахь, суна хетарг и Кадырова отравить вина аьлла ца хета суна. И Кадырова шен ма-хуьллу кӀелхьарваккха гӀерташ бу аьлла хета суна, уьш цуьнан могушалла восстановить еш бу аьлла хета суна. Кадыровс ша отравиться дина аьлла хета суна, дон. И шен и жӀов тухуш мел йолу дӀа чу а тоьхна дац. Иштта хета-кх суна, но цхьа гӀазкхаш дӀавоккхуш вуй, и гӀазкхаш, и хӀинца тахана и дӀаваккхар выгодно юй аьлла, гӀарчӀ аьлла, дон, кога кӀелахь къам латтош волу стаг дӀаваккха царна выгодно ю аьлла ца хета суна данный момент. Но кхин цхьа хӀума хета суна, АллахӀ ву гуш верг. ХӀинца оццул жӀов цуьнан дӀаяьлла йолу, жаргонном языке, если сказать, цуьнан, оццул слабый волу, оццул гӀийла волу иза, цуьнан замена уже ли кеша а йина хир ю цара. Иштта хета суна, хӀара-м хӀинца дӀаваьлча а хӀумма а дац, хӀара дӀаваьлча вайна гӀолехь ду аьлла, иштта ойла а хир ю аьлла хета суна царна. Валлаху аӀлам, могу я ошибиться. Суна ши версия хета цигахь, Ансар. Цхьана агӀора, возможно, даже кхо версия хила а тарло хета суна. Даже Путинс а дац, шен войскаш, шен Кадыровн войскаш хьалхе чу баха ма беззара хьабахкийта, чу хьа а ца бахкийтина кхетий, и цхьа версия ю, суна хетарг. ШолгӀаниг, и долу Пригожин лара вуьйш йолуш цхьа цуц бан, ну, баре йолуш дац. Может, через них цхьа хӀума яийна хир ю. ТӀаккха или же хӀавва дукха и ши, и СВО йолаелча хьан дуьйна, цхьа шо, ах шо ду примерно. Цу хенахь дуьйна чӀогӀа дон кхеравелла. Ша хӀун дийр ду ца хууш, еке и наркотикаш чукхухьуш ма вуй и нахоза. ТӀаккха иштта эцо кхоалгӀа версия иза а хета суна дац. ТӀаккха иштта хета-кх суна иза. И нагӀошта и лахь цигара и котам санна дона, и лай йолу Ӏайр ю, Дала мукъ дац. Иза вай вуй, саллахь, иза хала кхуьйриг Кадыров, цунна тӀехь мел метташ, и веш мел деш, и лош мел деш дац, и вай дукхус. Так, иза велча хийцам хӀун аьлла хета, хийцам муха хир бу аьлла хета, шайн, ну, цуьнан друзьяш хир бац, кхин баьхкина лелош. вуьйш хир бац, и Путинах а, оцу Рамзанах а чӀогӀа хӀума ду цигахь доьза аьлла хета суна. ХӀунда, хӀун аьлла хета хьуна? Делахь, хийцам хир бу аьлла ца хета суна, цхьа дикачу агӀор. Единственный, нах дог Ӏабар доцург дуй. Цара, вот, цара хьийзайна, именно оцу семьяс, оцу накъостаца хьийзайна болу нах буй, къаьхьа де ма дай, субханаллахӀ. Нахана самукъадалар бен, дог Ӏабар бен, уьш цхьа политический измененеш хир ю аьлла ца хета суна, валлахӀу аӀлам. ХӀунда аьлча шайн цхьа кечам боцуш гӀазкхий хир бац. Хьажа, иза муха ду, хьан? Шлагбаумехь лаьтташ, ковлар деш лаьтташ милица гӀуллакх вуй. Цига чо, цига лаьтташ ду, хӀу ю иза, цига лаьтташ Сурхо хиларх и, Юсуп хиларх и разница яц гӀазкхичун. И шен ковцо лардиччхьана. Метта чуьра эцу шен кабинет чуьра дӀавало эцу ковлар де аьлча, ара а волий, эцу ковне дӀа а хӀуттий, тӀаккха машен чу ма йита аьлларг чу а ца юьту цо, чу йита аьлларг чу а юьту цо. Иза хьал ду-кх оццахь. Иза марионетка ю, иза шен керахь цхьаъ хӀума дац цуьнан, хӀинца ала ма волу цхьа кадыровский арми, эскар боху хӀинца. Даже дуьйна оццул серьёзный бу бохуш болу хӀара. Украинцы тешна, как будто бы у Кадырова есть частная армия. Да, у него, может быть, есть служба безопасности, которая напрямую подчиняется ему, но при своих кураторах из ФСБ, Абузайдас хьалха дина ма-аллара дуй. ХӀинццалц хӀара мила вара и ва, резко МЧС-ник хилла дӀавахара-кх иза, оцу Нохчийчохь хилларг. Цхьа гӀазкхи вара-кх цунна туста. А, вот, Мартынов. Вот, вот. Иза вара цуьнан и курировать веш полностью, не только и полностью силовой блок юй, и Кадырова, и его силовой блок курировать веш, иза вара цуьнан. ХӀинца а дуьйна, Хьасан дӀавоккхур ву цара, Хьусайн дӀахӀоттор ву цара цига. Иза хир ду-кх цигахь дац, соьга хаьттича. Могу я ошибиться, опять же, цхьа точно иштта ду аьлла дийца хуур дац суна. ХӀинца цхьа жимма поправка, цхьа жимма версия яц, отравить вини, ца вини бохуш, цхьа жимма иза, ну, интересно, кху чохь болчарна. И Данил Мартынов, и даже хьошта тхан гочарна ларвеш лелаш бу вари цу ФСБшник, и кху, и тӀамел веттина бу, и нах а дац. ДӀа ма ваьллина, хьа жимма травануть, цундела вини те мех цу веча дай. ТӀаккха и цхьаъ дара, шолгӀаниг хӀун дара сан ала. Ӏайла цига Нохчийчу изменение хир ю аьлла ца хета суна аьлла. Ну, иза хьайн мнение ма юй хьан иза, тӀаккха суна кхин чӀогӀа хета. Шлагбаум ларбарий, республикехь глава хиларий разница ю цигахь. Ну, гӀазкхаша хӀоттуш верг, может, хӀара санна иштта вохкавелла ду-кх уьш, конкретно Путине санна иштта ца хила мега цунна. Ну, шайна юккъехь дац цунна Кадыров шен накъостий, кхин важий, иштта цхьа цумаш бу дуй цигахь шайн, везаш лелаш бац цунна, тӀаьхьа дац, я и лоруш лелаш бац. ТӀаккха цунна иштта цхьа круг ма кхечу кепара хир ю аьлла хета суна, уже цхьа цо гибаьхкина лелаш болу, цо защищать беш болу, лелаш болу нах хи иштта цхьа вукхара защищать беш шайн иштта лело бан ца хета суна. Цхьа жима вистхир вара со цунах лаьцна. Вай я цхьа хӀума изменение хир ю аьлла хетий вайна аьлча, и изменение, цхьа сперва вопрос билгал хила дезаш ду, хьанна изменение? Вот. Вайна изменение хир ю яц, вот, допустим, вайна коьртаг вайна ма дуй, вай хьолан, вай цу сийсазлонгара хьалдовла бахьана дуй. ТӀаккха и хиш нисделча, и цхьа бахьана хӀотта йиш йолуш дуй аьлча, суна чӀогӀа хӀотта йиш йолуш ду аьлла хета. Вайна хаьа, Рамзан иза просто рупор ю. Просто шена тӀебиллина болу болх бац и кхочушбеш ву, цуьнан кара Ӏамма дан а дац. Цуьнан цхьа повестка дня дӀалуш ю, тахана вот хӀара тема дӀайийцийша хьуна аьлла. Совещанехь хуьлийла иза, я цо хьала а латийна цхьа къамел дойла. Вайна цхьа моьтту цо цхьа просто так деш дуй къамелаш. Цхьа а хӀума просто так дац. Просто так цуьнан къамел дойтуш а дац, цуьнан дан бакъо яц. Цхьа наггахь, может, шегара цхьа ляпнуть деш хир ду цо, но в общем цо дӀахьош болу некъ буй, цо дуьйцуш дерг. Иза рупор ю. Цо цуьнан ФСБ чохь куратор ву, Москва хуьлийла, цӀахь хуьлийла, цхьана миччанхьа велахь. Цо бохург деш ву Рамзан, уьш шаберш а бу цара бохург деш. Шайга-шайга шайн луъург леладойтуш дац. ТӀаккха, но вайна и иштта хиларх, цуьнан тӀаьхьахӀиттинчарна цхьа внушить ма диний, царна хӀун ду? Оцу лаккхарчарна хӀума довзарх, рядовойчарна ца хаьа и хӀун ду. Церан хӀун ду, Рамзанца аьлла, всё, как бы Рамзанца аьлла, шегара аьлла, иштта внушить дина ду царна, что вот Рамзан авторитет, короче, хуьлу. И цхьа чӀогӀа дина саг волу санна, иштта внушить дина царна. ТӀаккха и дӀаваларо, и церан как цхьа мо а ду, церан цхьа знамя санна типа хӀума ду иза. ДӀавалара иза ша систему ослабнуть дийр ду Нохчийчохь, допустим, да, там церан цхьа дух ерг, кхин ерг. ХӀунда аьлча церан вовшах цхьацца хӀумаш дуьйлалур ду. По-любому человеческий фактор иштта. Вот, цхьа сахьте механизм санна типа хӀума дац цигахь, цхьаъ типа кагъелла, важа дӀахӀоттийна, и всё, дальше работает. Цигахь беш нах бу, есть человеческий фактор примерно. Хьалха дагадогӀий шуна, уьш шаьббеш, и муртадаш болча, Делан мостагӀий болчехьа, и Ямадаев вар, Байсаров вар, байар из-за того, что они не готовы были подчиниться Кадырову. А кхидӀа берш Гантемиров, там, Алханов, Какиев, царна уьш просто кхийтар шаьш къурд бина Ӏад дӀадийш буй кхийтар уьш. Уьш ца кхеттехьара, уьш цуьнга бойитар болуш бара. ТӀаккха иштта хӀума царна юкъахь хила йиш йолуш ду иза тахана. Допустим, Рамзан, цхьа привыкнуть дина массара царех, вот Рамзан подчиняться дан. Рамзанца аьлли, всё, как бы, боху, примерно, лордца боху, патриотца боху, Демельхановца боху, уьш уже и система дӀанисйина цара иштта. Но кхана, вот, допустим, лорд хуьлийла иза, кхиверг хуьлийла, Алаудинов хуьлийла, там, патриот хуьлийла иза, царех цхьаъ дӀахӀоттича, лордца аьлла аьлча, патриотца ала там бу, лорд хуьйу соьга и багӀа, примерно. И всё, как бы, цхьа хруст хила еза цигахь. Или кагвийр ву, или охьа а таьӀна, короче, дац, дӀавур ву. Кхинаш санна, цхьаберш, допустим, бойур бу, может быть, цхьаберш охьатаьӀор бу. Новая метла метёт по-новому олуш цхьа хӀума ду-кх. ТӀаккха иза вайна, хӀинца, допустим, Украинехь тӀом баьлла-кх, вайна АллахӀа елла вариант ю-кх иза. Ослабнуть дина цо хӀинца, шорта эскар цига дӀадигна, тахана Кавказехь цхьа хӀума долалахь, иза чӀогӀа ирча гӀан ду-кх иза, Кремль ю цуьнан. Уьш ларор бу-бац, чӀогӀа под вопросом ду. ТӀаккха хӀара, допустим, хӀинца Украинехь хӀума а ду дӀадоьдуш, иштта хьал дика дац церан, цигахь ларош бац уьш, цхьа а продвижение яц, шаьш хьаехха йолу меттигашкара юха а бетташ Ӏаш бу уьш. Мы тут стоим, мы не отступили бохуш, уже в начале хӀун ян операция ма яра церан. ХӀинца и операция йолчу дӀайолуш яц и операция, хуьлу цхьа шо ах шо даьлча операция юха цхьанна метта болуш бац. ТӀаккха хӀинца царна Кавказ вообще оьшуш яц. ТӀаккха хӀинца, масала, Рамзан велча, велла хуьлийла иза, мила вара Романов санна дуьйна, куьйгаш, когаш, шайга хӀума саца а саца, виста а ца хилош, я вуьсийла иза. Иза, допустим, вайна кхин цхьа шанс ю аьлча ю. Просто вопрос в том, что вай использовать шанс йийр ю яц. Дика ду, Украина шанс использовать вай йиний, ца йина, пока ца йина, вай гӀерташ ду вай, иншаллах. ТӀаккха иза кхин дополнительный минус ю иза. Церан система, хуьлу, церан система ослабнуть йийр долуш. Как минимум Нохчийчохь ослабнуть йийр долуш. Иштта знамя санна дац, там Рамзанца аьлла, Рамзанца аьлла бохуш привыкнуть ма дина цара. Ткъа со ала Рамзан вац, суна ца цигахь дукха кечвеш хир ду. Но в любом случае, тахана царна и валийта чӀогӀа ца лаьа. Иштта гуш ду вайна. Просто вай хӀун дийр ду? Вай нагахь санна эцу ситуацица воспользоваться дой, тӀаккха и вайна пайда бу. Вай воспользоваться ца дой, тӀаккха вайна хӀун ду? А тӀаккха хӀумма а ца деш. Цара шайн юкъахь разборкаш йина, и хуьлу цу Рамзан дӀахӀоттучу шайна ма-хиллара, Ямадаев вара, Байсаров вара санна бойуш берш бай а байна, кхидӀа керлачунна кӀела а баьхкина, цара шайн по новой шайн система дӀахӀоттор ю-кх. Вай хӀумма а ца дахь. ТӀаккха иза зависит деш дац цунах, допустим. Ну, шанс ю аьлча, шанс ю иза. Суна иштта го иза. ХӀунда аьлча царна юкъахь и цхьа паника елла йолу момент ю, цо ослабнуть динча эццехь тӀетоьхча, эццехь кайолу, как тактически нийса йистуш ю уьш. Со вели. Цхьа ши дош эр дара ас, юха Абузет вега цхьа хаттар а лур дара ас Путинна. И Путинна и Кадыров дӀаваккхар вайгара яц аьлла, иштта цара схьахьийна. ТӀаккха и вайга тахана и кога кӀел а йолий Нохчийчу иштта латтош хилча, иштта под контроль латтош хилча аьлла дара-кх иза. Суна иштта-м ду иза, амма догара Путинс Трошев варбайира, тӀаккха мила вара и масийтта генералаш вийра-кх цо иштта высоковольтный линий хьакха а белла, белла а бохуш, хӀинца и Пригожин санна дуккха а дӀабаьхьира цо уьш. Оцу Рамзанал чӀогӀа бара уьш оцу Росси дона дуккха а, Нохчийчохь тӀемаш бина, и войскаш карахь хилла нах бу уьш. Шаьш болчунехьа дара действующий болчунехьа. Тахана хӀара ма дӀаяккха хала а яц цунна, хӀунда аьлча цхьа использовать вай одноразово, использовать вай бой Путинс дац. Да, и цхьаъ ду. ТӀаккха, Абузайд, хьуна хӀинца и Рамзан и велла хуьлийла иза, хӀинца и велла аьлла гучуволийла иза, хуьлийла цхьа, ну, веллачул тӀаьхьа церан кхайкхо везийла иза. ТӀаккха вай воспользоваться муха дан деза, цунах пайда муха эца беза вай? Иштта пайда эца аьлла дара-кх ахь волчу дерг. Цунах лаьцна ала. Воспользоваться. Цхьа действеш йолаяр дуй, вай меттах довлар. Цхьа жима хӀума тӀе дӀадолуш ма дуй. Цхьа организованный жамаӀат дуй, 10 саг хуьлийла уьш, кхо саг хуьлийла уьш, пхи саг хуьлийла уьш. И нах а тахана уьш цхьана меттехь вовшах беттабала беза аьлла хеташ вац вай кхин. Ма вай кегийрий группаш юй, уьш действовать дан юьйлаялар. И цхьа слабый йолчу шайн, короче, уьш действовать дан юьйлаелча, цо дополнительно царна юкъахь паника йоккху. Вот и слабый йолчу хенахь дац, и хӀума, и ситуация воспользоваться дича, и хӀума цхьа рассоли, цхьа жима группа раскачать до иза. ТӀаккха и хӀума уже цаьрца дегце слабости и билгал йоккху, эс кегийрий группаш юй цара, допустим, цхьа хӀума до цара, хӀокхарна хьан дина ца хаьа, муха дина ца хаьа, уже паника ю кхайна юкъахь дӀайоьдуш. И так ю, допустим, как перестройка санна хӀума ду иза. Вай цхьа иштта дина эцинца. Допустим, Дагестанехь, допустим, саг дӀа а ваьккхина, дӀахӀотто царна проблема яц. ХӀунда аьлча как система ю лаьтташ, цхьа общая система ю церан лаьтташ. А Нохчийчохь цара динарг хӀун ду, цхьана сагица шадерг связать дина цара. Ша мел дерг цхьана сагица связать дина. Цундела и хийцара иза чӀогӀа дуьйна цхьа болезненно ду царна. И полный как перестройка ю, хӀинца примерно в России Путин валар дац, муха ду, велча цхьа перестройки, цхьа движенеш ю-кх церан, масала. Иштта хуьлуш а ю и даиман. ХӀинца муха хилар, вай цу хенахь кӀелхьардовлар муха нисделла ду, Советский Союз юьйхий, Ельцину выиграть ди, Белый дом чу танкаш, не танкаш, типа, вовшах цара чучча тухуш ю. И эта ситуация ослабнуть йина, и не до Чечни кхета йо. Иштта, короче, дац, цу хенахь аьттон баьлли вай дӀакъаста. Так, то же самое и Рамзан валара, и чӀогӀа серьёзный удар ю и на систему. Ну, как минимум, да, Нохчийчохь. Да, Россиян иштта чӀогӀа цхьа удар ца хила там буй, но на Кавказе чӀогӀа серьёзный удар ю иза. ХӀунда аьлча это как будет такая мини-перестройка, и Нохчийчуьра къам дуй, царна цхьа хьалагӀовтта, цхьа движение яккха, цхьа дуьхьал бовла, цхьа дагадаа мегаш хӀума ду иза. Цхьа муха ю цхьа пугало ю, как бы, да, цхьа, хӀара, типа, къаьхьа де ду аьлла, цхьа раскрученный бренд санна хӀума ду, и Кадыров, кадыровцы, да. Цхьа цӀа ма ца хеза, цхьа хӀун яа денге, хьул, мила вара иза. Кхин волу даже президентийн фамилиш ца хаьа вайн, настолько, короче, уьш редко йохуш. Масала, Кабардин-Балкарера хуьлийла, Ингушетера хуьлийла, Дагестанера хуьлийла иза. ХӀинца даже церан фамилиш ца хаьа суна, масала, дага а ца йогӀу суна уьш. ТӀаккха, а Кадыров-м хаьа массарна, дӀахаттал а любой дагестанце, дац, Кадыров фамили ца хууш цхьа а вац, цунна я гӀалгӀай вац, цунна я Кабардин-Балкарера вац, цунна Карачай-Черкесера, я гӀазкхи, массарна ю иза цуьнан фамили. Цхьа раскрученный, цхьа бренд санна хӀума ю иза. Ай дӀаваьлча, и юха раскручивать ван везаш ма вуй тӀаккха. Всё уже Даудов, даудовцы, короче, или мила вара, Демельханов, демельхановцы бохуш, уже цхьа керла бренд хила езаш ю цигахь. Ша цуьнан кӀант ца хӀотто, ну, кӀант хӀоттор иза опять-таки чӀогӀа дала хӀума ду. Или цуьнан деваша хӀоттор там ца со. На самом деле, иза серьёзно как бы удар ю. Воспользоваться нах меттах болу беза хӀотто. Цхьа жима, короче, хуьлий, цхьа группаш ю, кийча берш. Опять-таки, сразу там цхьа позиционный тӀемаш типа дало аьлча, церан слабый точка ю именно диверсионный белхаш ду. Цунах чӀогӀа кхоьруш бу уьш. А диверсионный балхо хӀун до, церан слабость чӀогӀа гучуйоккху цо нахана. Цундела цунах чӀогӀа кхоьрур бу. Цундела тахана, представь, деши хуьйши, 200-300 грамм хьалойуш йолу иш яц, и квадрокоптерш уьш, кхуьйш. Уьш ша тӀехь запретить дина, мел чӀогӀа контроль лаьцна цара уьш. Настолько как бы кхоьруш бу уьш. Айса хӀун ду цигахь цхьа настолько ситуация накалённая ю, цхьа искра яц, эцо ситуация чӀогӀа меттах яккха йиш йолуш. ХӀинца хьовсалаш, масала, 4 декабрь 2014 год дагадайтал. Цу хенахь я Украинехь тӀом бац шуна. Вроде чӀагӀбелла, самый чӀагӀбелла хан юьйтий аьлча санна, да, там Россия, Нохчийчоь иштта лаьтташ хьал ду-кх цигахь. И иштта долуш ша гӀали чу венарг 10 муджахид ву, 10 велахь, 11 велахь, кхин вац уьш. И цара, можно сказать, цхьана буьйсанна позиция держать дина цара. Можно сказать, цара бинарг позиционный тӀом бу, цара бинарг диверсионный болх бац. Цара бинарг просто хьа а даьхкина, хӀара ши здание хьа а лаьцна до конца, короче, летван яр хуьлу, иштта дина хӀума ду цара. И то, и цхьана буьйсанна бен напряжёнка ца латтийначохь, цу дийнахь хилла долу хьал муха ду, психологически кадыровцийн хьал чӀогӀа дуьйна кхерабелла бу. Представь, 10 саг ву дина хӀума ду иза. А цӀа болу вежарий буй, иштта, аренца болу иштта вежаршца вешаш йолчаьрга а, кхечаьрга а, шаьш царех дӀатоха вариант делахь, имеется в виду, царех дӀакхета вариант делахь, шаьш царех дӀакхетар дара, уьш мичахь бу ала, шаьш тӀедоьлху бохуш, чӀогӀа дукха вежарий цӀера связи бийла. Цхьана буьйсано дина хӀума ду иза. Примерно, допустим, хьалоцу вай, и 10 саг ву, до конца дӀакхалха кийча а бу уьш. Допустим, кхо группа ю-кх, по три, по четыре человека, кхо группа ю-кх, действовать деш. Цара позиционный тӀом ца бо, а цара хӀун до, раз цара цхьана диверсия йо, дӀалуучу уьш. Допустим, кхо группа ю-кх, кхо диверсия йина-кх цара, Старопромысловский район, Ленинский и, допустим, Октябрьский, кхаа меттехь. Ну, цара цигахь до конца рубить ца до. Цара раз олуш шаьш деш дерг, сохьтехь, шина сохьтехь дан а дой, цхьана дӀалуучу уьш. Юха цхьаъ-шиъ буьйса йолийта или на следующий буьйсанна юханехьа цхьана дехьа-сехьа диверсия йо. Кхечанхьа йо, кхечанхьа йо, или кӀира долийта, или бутт болийта. Ну, иза уже цхьа доккха Ӏилма ду иза. Сан коротко дӀа а дийцар доцуш. Но цхьа группа, масала, гучуйолу царна, всё, допустим, до конца, короче, чекхболу уьш. А цара вот напряжёнка, получается, цхьана буьйсанна латтийна хир яц цара. Короче, уьш шаббеш дӀакхалхалц напряжёнка ю-кх. Ткъа эццахь мел майра болий, вежарий? Допустим, когда хӀокхарна тӀетухуш ю, уьш цхьа а я дӀакхелхаш вац, я кхайна карош вац, я лацалуш вац. Вот эцхьаммо уже вежарий майра боху. ТӀаккха эццахь информационное сопровождение кхин чӀогӀа важно ю. Именно цхьа грамотно вежарш болх барий, тӀаккха именно информационное сопровождение ярий. И шуна цхьаьна кхаьчча, буквально, можно сказать, 20-30 саг вуй, это, можно сказать, это есть и детонатор. И нах, иншаллах, болуш бу уьш. Просто вот когда они именно эти моменты, они должны начать действовать. Вот как раз таки Рамзан веллах тахана примерно. И они всё сегодня начинают действовать. Вот иза шен хен использовать йина детонатор иза. А, допустим, уьш юханехьа дӀачӀагӀбалийтина дуьйна, уже Даудов, даудовцы боху, ши шарахь, шина шарахь, допустим, церан система метта а хӀоттийтина, юха уьш действовать дан буьйлабелча, тахана действовать дан буьйлабала мел хала хир ду царна, примерно оццул хала хир ду, опять-таки, к этому мы вернёмся. Савели. И цигара, и цхьа Байрактар эцна, чу яхий, чу дара те вай, Абузайд, иштта серьёзный мела юхуш ю те, туркаш йохка ца юху те. Иштта серьёзно дуьйцуш ду у нас иза. Цхьа миллион доьху цунах, хӀун доьху цунах, хьан вообще курсе ву йо? Дела, цигахь ахчан вопрос ма дац цигахь в первую очередь. Цигахь иштта герз хӀума йохкар или цхьа на государственном уровне, или вайшиъ цхьа чӀогӀа цара уважать веш, цхьа уровень хила еза вайшин, примерно, что вайшин цхьа герз духкар долуш. Иштта цхьа атта хир дац и Байрактариг кхега. Опять-таки, Байрактар из мой дона. Да, цхьа диверсия дика ду иза, да, но иза, во-первых, еза мел ю уьш там, миллионами долларш ду моьтту суна цара доьхуш дерш. Юха леле, кхе а цхьана установить де еш ма ю иза. Цхьа радиус хир ю цуьнан, допустим. В любом случае, а? И бо Байрактар ю цхьа примерно. Турцигара просто, допустим, цхьа 100 автомат йохка аьлча, иза а ма ду вопрос, юхкарве. Цхьанна юхкуш ю цара иза, примерно. Это сложно. Да. Дийца ваьллера. Ваьлла. Байрактарам дукха еза йолуш тера ду. ТӀаккха до Украине кхечу нах гӀолийла иза, цхьа снайперш хӀума а яц, уьш а эца вариант ца нисло вай тӀаккха вообще. Цигахь уьш эцча вообще проблема яц уже. И вообще проблема яц цунна, снайпери, автоматы, тапчи бохуш вопрос дац. И вообще проблема яц. Вай я цу хӀуманца проблема суна гуш яц цунна. Нах цу вай. Нах хули иза вообще проблема. Бахьа, ши таг тоьуш вала хета суна, кхо саг тоьуш ву царна, цхьа ши снайпер, цхьа ши-кхо автоматчик, чтобы дийна кара ца бухайта, цхьа прикрывать бу, цхьа кхо-йиъ Ӏала яьлла хӀума йинчарна, мел йоккха движение йоккха веца, иштта цхьа вариант нисъелла дац. Да. Кхин цхьа хӀума а дара суна. Хьан дешал дала, Абузайд, индер валла. Кхин цхьа хӀума а дара суна, дукха дина ойла еш хӀума ду сан и дац. Масала, йовхачу меттигашка, махкашкахь. Цхьа йоккха рогатка а йой дац, цхьа шина кхам уза а йой, и цу тӀе иштта цхьа йоккха шега эхка дац, кхосса базе чу йогӀуьйтуш а дац, и вариант ша, иштта хӀума дан а вариант хир яр дац, цхьа до конца воьдуш хилча а, иштта цигара кӀелхьарваллуш хилча а дац, иштта хӀун аьлла хета хьуна? Вообще, уьш цхьа, и вай, уже цхьа подробность ю иза вообще, это можно, хьайна ма-луъу ден, и придумывать йиш йолуш хӀума ю уьш. И цхьа вопрос дац цунна цигахь иштта вариант. Это хӀора операция ю, цуьнан шен подход ю. ХӀора операция цхьа индивидуально хуьлуш ю вообще, диверсионно хуьлу. Цхьа меттехь а бохуш оьшур ю, кхечанхьа кхинаг оьшур ю. Иза дац вопрос вообще. В первую очередь, и нах буй, и нах хуьлий, хьекъал долуш, ойла а еш, хладнокровный болуш примерно хуьлий. Массо а во, телефонниг, кхийиг дан, леладан а хууш. И нах хиллачул тӀаьхьа придумывать можно бесконечно, короче, дац. Придумывать далур ду хьоьга, ишттанаг, вуьштанаг. И яц проблема. ХӀинца, масала, эца ГӀалгӀай махкахь, эца случай хилар, эца вежарш, цхьа движение яьккхина, вроде хьан хууш дерг всего ялх ваша бен вац цига араваьлларг. Шиъ дӀакхелхи, шиъ каравахи, шиъ хӀинца кароза ву-кх царна. ХӀинца и ялх саг вуй хӀума динарг, и то цхьа хьагуш суьртахь мо ду, цхьа план А есть, а, видимо, план Б хиллачух тара а дац церан. Цхьа, видимо, ара а хилла там до конца доьлху вай аьлла. ТӀаккха цара, и обычно гӀоли цхьа вежарий, цхьа до конца кара, чекхдевр ду вай, дӀакхелхар ду вай олий, цхьа сихлой арабовлу. Арабевлча цхьа хӀун хили, масала, шиъ дӀакхелхи, вуьйш раненый караван ма вуй и шиъ. Уже я саг мичахь лечить вийр ву, я лечить ву, дӀавига даже кечйина меттиг бац церан. Хотя бы цхьа блиндаж хилла а хуьлий. ТӀаккха цара и нах ранить бича гергара нах болчу цхьа охьабехкина цара. Ши охьабехкина, тӀаккха иштта караван ву шиъ. ТӀаккха шиъ висина. И то цара, алхьамдулиллахӀ, эццахь дика яьлла цара, масийтта спецназовец вуьйш йоккха движение яьккхина цара. ХӀинца шиъ хӀинца кароза ву царна. И бахьана долуш йоккха напряжёнка лаьтташ до сих пор, да, ГӀалгӀай махкахь. Поляш, кхидӀа, гӀуьлла, охотник, кхин верг, ша верг, короче, дац, под контролем латтош ву цара. И ши саг бахьана долуш. Эцо хӀун до, получается, и ши саг бахьана долуш, примерно, цигахь цхьа хӀума хила йиш ю аьлла, или ся муджахидаш бу аьлла, и бахьана долуш, цара ся уже тысячами эскарш латтош ду. ХӀинца, масала, хьуьнан чохь, допустим, 20 муджахид даже бен ца хилчий, сотни тысячи, короче, мел кӀезга 100 тысяч хир ву, по Кавказу даже кхин а дукха а хир бу. Масала, хьалаьцча, Дагестан, Нохчийчоь, Ингушетия хьалаьцчий, мел кӀезга а цхьа 200 тысяч сотрудник ву. И кхерам хилар ву латтош ма бу уьш, а иза даккхийри ахчанаш ду уьш, это миллиардами, хӀора баттахь миллиардами ахчанаш ду цара цига духкуш. Именно и нах цига латтабар а хуьлу, церан зарплаташ, базанаш, вертолёташ, отопленеш, питанеш хуьлу. Тахана царна и параллельно дӀайоьдуш, Украина а йолуш. ХӀинца, масала, допустим, Ингушетехь действующий цхьа 10 муджахид хилар, масала, Нохчийчохь хилар, Дагестанехь хилар. Просто уьш 10 бен ца гӀолий, допустим, да, 30 ца гу уьш. Эцо чӀогӀа ницкъ бийр болуш бу-кх тахана Россияна. Да, опять-таки, цхьа позиционный тӀом цаьрга балур бац, цара и бан безаш бац. Самый диканиг иза диверсионный бу. ШолгӀаниг это партизанский бу, мелла а балур берг. Уже партизанский чӀогӀа хала бу. Это получается, партизанский уже муьлш бу хаьа, просто мичахь бу ца хаьа. А диверсионный вообще мила ву ца хаьа. Получается, цхьа хьадо ца хууш деш долу хӀумаш ду уьш. Цундела тахана и агӀо ю-кх вай развивать еш. Сови. Абу-Зайд. И ахь бохург кхета со, цигахь ахча-м Россия мичахь деза а ца хууш дукха ду. ХӀунда аьлча хӀокху Европано луш ду царна 30 миллиард доллар уггар кӀезига а дийнахь дац евро луш ду кхара. Ахча Россия тӀехь меттиг бац, зарплаташ дала а шорта ду церан. Оцу питаниш а яхь меттиг бац церан. Уьш а суна догара, короче, проблема ца хета цигахь, и церан войскаш дӀахӀиттича, схьахӀиттича, да. Просто хьалха йолу хӀума ши коьрташ дуй, буьйху хӀума ахь корта ца бийча деш яц дуй. И хьалха и коьрташ дуй, и хьалха йолу йолуш и муртадаш, и Кадыров хуьлу, или вуьйш хуьлу, уьш дӀаяхьа йиш, вообще дийца даьккхаш дац. ТӀаккха и вуьйш а, и сотрудникаш яйча, уьш кхача а ца йой дац, хӀунда аьлча уьш дукха бууш дац, царна уьш хийцош хӀума а ца хета суна. Аса юьйцучуьнга цхьа план хӀума хилча дац, хьалха тоьхна, коьртанаш дӀаяхьа еза уггар хьалха дац. ТӀаккха церан паника а хир ю, тӀаккха церан шадерг гала а долу. Но Ахьмад-Хьаьжа вийначу хенахь, цигара мила вара иза? Алу Алханов, Делимханов, уьш бара ма цунна цигахь къамел деш. Иза вийначу хенахь, шайна хӀун дан деза ца хууш, хӀинца шадерг галдаьлла дӀаделла, хӀунда ткъа хӀинца вообще жӀу дӀаелла шаьш бохуш, Ӏаш дара шаьш бохуш, дуьйцуш бара уьш дац. И съёмкаш а ю, и ца дийча а хаьа вай. Йоккха паника хир ю церан дац. Иштта и хӀума дара-кх сан. Вежарий, висвелла. Кхечарна цхьа жимма микрофон лой вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхин вист ца вало ваша, мила вара вистхилар? Салам ду, салам делла, кхин хезаш вац суна цул тӀаьхьа. Цхьа ваша сообщение яйтана. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Таханлера темица связанный дукха даийтинарг дуьххьара первый аьлла отметить дина кхо. Эцу чу кхачар, имеется в виду, эцу муртадчан, эцу керстанан кара кхачар ду кхо дуьйцург. АллахӀ пурбанца байна доций хаа деза вайна боху, ахи. ИншаАллахӀ, вайна хууш ду, АллахӀ пурбанца бен цу чу кхочуш вац. ШолгӀаниг, цу чу кхачар ахь айхьа цхьа дуьненан билггал ледарло йина хьо ца кхаьччехь, масалан, лар ца велла, АллахӀна хьо зе лиъний хаа деза. Вайна тӀекхаьчна долу хӀума дуй, иза иштта бен хила дац аьлла, вай цу тӀехь убеждённый ду. Хьала вайн уже тӀекхаьччи, всё, иза иштта бен хила йиш йолуш дацара. Но кхидӀа, допустим, цхьа хӀума хилаза ду-кх. Иза АллахӀа яздинарг бен хир дац бохуш, цхьаллиг вара цхьа бахьанаш ца лелош, иштта лела йиш йолуш дац вай. Иза ас уже сайгара бохуш ду, но хӀокху ваша эцу хӀуманах кхеташ ву, иншаАллахӀ. ТӀекхаьчнарг иштта бен хила йиш йолуш дац, а тӀекхачаза дерг и тӀе ца кхачийта, допустим, масала, кара ваха ца лаар, и кара ца ваха бахьанаш лелор ду-кх вай, иншаАллахӀ. Так, кхоалгӀа дерг, хӀо цӀера, кхера, цӀера, кера кхаьчча, хьо церан кара кхаьччул тӀаьхьа, цаьрга хьуна, АллахӀа хьуна яздинчул сов хӀума далур доций хаа деза. Хьадисехь ма даладара, дуьнен тӀера адам а, жин а хьалгулделла хьуна цхьа вон дан гӀирташ, цаьрга хьуна зе далур ма дац, АллахӀа яздинчул сов. Оцу АллахӀан керахь бу и болу ницкъ, аьлла маьӀна долу цу хьадисехь. ХӀунда аьлча адамийн шайгара цхьаъ дан ницкъ хилчи, и болу ницкъ Аллахье ца хуьлу, субхьаналлахӀ. Аллахьо вайна харжам белла, ткъа цу Аллахьо белла харжам байна бац вайна, цул совнах хьан хӀора харжамин тӀехь Аллахь къадар ю. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин, аьлла дӀадерза доху. Ваша, ара однозначно хӀуманах тешаш ду, ца тешаш вай бакъо яц. Амма Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухуд тӀом дагабаийтичи, цара бахьанаш леладо-кх цара. Цхьа бахьанаш леладо толам баккха. ТӀаккха и толама, хӀинца суна дойуш долу хӀуманца, ас изучать дина тарихехь, суна даиман муха гина бу и дуьххьарлера сахьабаша даьхна долу толамаш, и цара лелийна долу бахьанаш, церан таваккулли, церан Аллахах кхерарий, церан ийманний хууш ду вайна, уьш уггар дика нах хилий хӀокху умматехь. Но всё равно и иштта доллушехьа, цхьа бахьанаш ца лелош Ӏаттина уьш аьлча, можно сказать, ша мел долу лело йиш йолу бахьана дуй, иза цара лелийна а карадолу. Цара цу хенахь лелийна йолу тактика ду-кх вай, цара цу хенахь лелийна долу бахьанаш, цул хьалха тарихехь вообще иштта тактика йойуш хилла а яц боху. Иза Халид бин Валида лелийна долу хӀума, Аллах реза хила цунна. Цундела вай цхьа чисто таваккул тӀе а тевжина, Аллах вай цух, Аллах вайна ца хилийтинарг вайна хӀумма хир дац бохуш, цхьа бен дӀа а доцуш лела йиш йолуш дац вай. Иза а вайгахь ду, Аллахьан ницкъах тешаш ду вай, Аллахь толам ца белча вайн толам хир боций хаьа вайна. Амма и толам баккха бахьана, ша мел долу бахьана леладо вай. ТӀаккха, масала, и бахьанаш ца лелош, цхьа а бахьана ца деш, хьо ара а ваьлла, ахь урс лаьцна тахана, масала. Ахь дина долу бахьана чӀогӀа кӀезиг бахьана ду. Изий бен хьан дацахь нагахь санна, изий бен хьоьгахь дацахь, тӀаккха министр. Но нагахь санна, кхин а хьоьга кечам балуш болуш, кхин а дика план яккхалуш йолуш, ахь хӀума лела ца динехь, тӀаккха и эшам, хӀинца бусалбашца масал далира цигахь. Масала, хьан цхьа аьтто бу-кх, цхьа стопроцентный цхьа кечам бан. Вот хьан аьтто бу-кх, масала, допустим, цхьа 100 саг вовшах а тоьхна, царна цхьацца хӀума оьшург, шадерг, герздерг вовшах а тоьхна, цхьа грамотно цхьа операци спланировать дина, и хӀума дар, и аьтто бу-кх ахь. ХӀун до, ца оьшу и аьтто белахь, и ца до вай, короче, давай тахана олий, вай пхиъ вуй ву олий, ара а эккхий хӀума дича, получается, ахь бина болу кечам 100 процентах 5 процентов бен бац ахь бина болу кечам, хьайга 100 процент балуш болушшехь. ТӀаккха и толам ца хиларна, боху цо, иза уже хьайн бехк лара беза боху. ХӀунда аьлча хьайна Аллах елла йолу возможность ю, хӀинца цхьа хӀума доладар, цуьнан кечам бар, иза даиман дуьйцуш ма ду. ТӀаккха вайн масала уьш сахьабаш бу, цара хӀун лелийна хьаьжча вайн билгала а долу. Чисто таваккул тӀе уьш дӀа ца баханий гуш ду. Аллах вай цо вайн цхьа а бахьана ца оьшу, цхьа а тактик ца оьшу. Аллах вай цо, пайхамар вай цо, алейхиссалату вассалам, бохуш иштта хӀума цара ца лелийна. Цундела и момент учитывать еш ду. Со вели. Так, кхин цхьаъ ю сообщение. Абу Зайд, масала, цхьа бусалба ваша лаца баьхкина Ӏедал белхалой бу. Уьш ша баьхкинчу хенахь шен ницкъ кхачахь, вадар муха хета хьуна? Я, масала, хьо цӀахь воцуш, Ӏедал деана, хьо дӀавига. ТӀаккха цӀахь болчаьрга телефон тухуьйту цара хьоьга цӀа вола бохуш. Иштта меттехь царна тӀе ца воьдуш кхечанхьа дӀавоьду. И санна долуш долу хӀума чекхдер ду аьлла хетий хьуна? Иштта меттиг Ӏоттаелча хӀун дича гӀоле хета хьуна? ХӀара хӀума хьайна лараме хета, хьахаде чат чохь боху. ХӀинца хӀара цхьа индивидуально хаттар ду хӀара. ХӀинца масала, цхьа конкретно ахь дина хӀума а долуш, хьайна тӀаьхьабовлий хаахь, ни в коем случае дина тӀе ван мегар дац. Суна иштта хета, цхьа конкретно, цхьа дина хӀума а долуш. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг муха хуьлу цӀац? А вообще дина хӀума а дац. Допустим, раз кӀеда баьхкина. А цигахь иза сразу цхьа ведда тӀе вовш вац. А пока цӀахь вац. Я гӀуллакхе вахана ву, хӀун ду цигахь хилларг, иштта, иштта а ду. Кхана а со цӀа ма веана, тӀе вогӀур ву со аьлла. КхидӀа тӀаккха хьайн цхьа гергара цхьа суна шича, маьхча цхьа вочу ца карадо, хьайн цхьа а бехк бацахь нагахь санна. Иштта зӀене а ваьлла. ХӀун ду цигахь дерг, короче. ТӀаккха вукхара обычно хӀорш тӀе хуьлу, хӀумма а дам ца дина, ца дина, тӀаккха ца динехь обычно дӀадерзош хуьлу иза. Иштта цхьа дӀадерзало, агӀо дӀадерзош елахь. ДӀадерзо хьажа веза. ДӀадерзош доцуш долу хӀума хьайна хууш делахь, билггал цхьа диний тӀаккха-м тӀе ван мегар дац. Ни в коем случае. ХӀара цхьа однозначно цхьа жоп далур долуш хаттар дац хӀара. ХӀара цхьа индивидуально ду, хьан случай йовза еза, уьш хьуна хӀунда баьхкина, цара боху хӀун ду, ахь хӀун дина. Савели. 69 миллион долларов доьху боху Байрактарах. Цена за шесть беспилотников. ХӀа, и муха ялх беспилотники, цхьа установки ю моьтту суна цигахь. 69 миллион долларов доьху боху цунах. Ахча вовшах тоба ца дийзар. Хьан оьций вай? Сбор объявить ца йо, Байрактар иза. Делла, цунах цхьа а хир дуй хеташ, вовшах кхетар-м дара аьлла хета суна. Т аьлларг хьо лардан хезаш вац хьуна. Ахь дуьйцург вообще кхеташ дац. Вай ду аьллачунах-м хала дӀаладогӀура сайна хала делахь. Хьайниг вообще галъяьлларг ю моьтту хьуна со. Ручной ю, ручной. Муха? Ручной ю, ручной. Ца кхета, цунна ца дуьйцуш Ӏад тӀара гӀоле ду, иза хала ду хьоьга ладогӀа. Ручной ю боху цо. А? Ручной ю боху цо. Абузайд. Абузайд. ХӀинца хилла кхузара хьайо. Цхьа кино чуьра цхьа фрагмент яра, короче, цхьа ши мент тӀе а воьдий, цхьа воккха стаге хаттар до-кх. Цхьа топ эцна лаьтташ хуьлу. Цхьа ши, цхьа ши, цхьа хала цхьа олу цо. Юха шен уллера кӀентан хотту цо, гӀубара а олий. Вукхо вообще цхьа непонятно жоп. Иза дерриг хилларг ду хьуна. Абузайд, ассаламу алайкум, вистхила мегий? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. А, мега. Со хӀун ала гӀерташ вара со? 60 миллион долларов муха доьху цунах, 6 миллион долларш гулдина оцу литовчу, полякаш, и туркоша, и хьа а ца эцаш, бесплатно а луш. Ма дарра 6 миллион доллар, 60 дехуьйту тӀехь цунах, 6 тонна ду уьш. И ала гӀерташ вара со, Абузайд. 60 миллион доллар цунах доьхийла дац. А, суна ца хаьа шуна, вежарий, да. Со кхо яздинарг ас дӀаэцча, так суна ца хаьа. И эца гӀерташ саг велахь, цуьнан хуур ду аьлла ма хета суна, цунах хӀун доьху. И дӀа чу хахка хууш цхьаъ валахь, ас цхьа шиъ хьаэцар дари. Хьо связе дӀа ма валла. Да, ма. Хьо вайнаг ву как раз. Я хӀинца дола делчара баш чӀогӀа дац а алий ас. Цигахь хӀун ду цара дуьйцуш дерг? Ялх дрон ду цигахь дуьйцуш дерг комплекте. Шиъ система управления ю бах и 200 единиц боезарядов, короче, вспомогательного оборудования бах. Иштта хӀуманаш ду-кх цигахь. Управление до 150 километров бах. Мичахь ву и ваша? А, Велерон. Велерон, Велерон. И ша Байрактар оьцур ду боху. Гена дӀаса ма вала, кхузахь от 2,5 до 6 миллионов долларов, в зависимости от комплектации и боезарядов, аьлла, хьахӀоттийна, хьагойтуш ю Байрактар. От двух до дуй, от 2,5 миллионов до 6 миллионов. ТӀаккха оццул ахча дай дезар дац, хьуна оператор вуй, иза Ӏамо, Украине Ӏамор ву, дукха сих, иншалла. Ламро. Цхьа жимма дӀахьаькхна, басар тоьхна, иштта, ишттаниг дац цигахь, да? И долчух тера ду, 2,5. Цхьа жимма бэушный мегар ма дара цига. Декъа цхьаъ духкуш дац цара, комплекс ю и. Ялх Байрактар, пункт управления, массо а шайга цхьаьна йолуш. Сет ю и. Да, да, комплект ю, цо ма аллара. А, ялх далахь, цхьаъ хир ду, и, ну, уьш цхьаннах дийцаш даг ма дуй, вай дийцаш даг. Вежарий, микрофон хьаллакхе гӀо дан деза бохуш берш буй. Канал ю, цу тӀе кхоьссина, подключиться как спикер аьлла ю шуна тӀаьххьара ссылка. И тӀе таӀийча, шу микрофон хьаллата езаш ю. Амма и Android чеш буй, церан чу болх ца бо, и 500 тӀе кхоьллича. Вежарий, окху сколько стоит Байрактар, хӀинца полный тӀе кхийса. Средняя стоимость комплекта Байрактаров ТБ-2 69 миллионов долларов. В комплект входит шесть дронов, две системы управления и 200 единиц боезарядов. Шесть дронов бахар, шесть Байрактар хилча дуй, Ламро? ХӀаъ, дона, ахи. Ялхи, и ши пункт управления боху цара. Да, суна сан хетарехь. Вайна юкъахь бевр ма бара уьш. Анса бехк ма билла. Ахь суна хьан хетарехь аьлча, вай дӀа чу хеца мегаш дона олу чорса. Иншалла. Вай, вай, амма иза а хила тарло. Со ма алла гӀерташ гу дара. ХӀинца дукха хьолехь дац, вежарий, дукха хьолехь. Суна гина кегирхой бу уьш, бусулба вежарий хьалха ма хенана кегий бара шина шайна тӀехула веш, дезалш болуш нах бу. ТӀаккха церан доьзалша, хӀинца вай доьзалш эр ду-кх вай, церан уьш ца бохуш, вай доьзалша хӀинца иштта йолу направление хьалаца марза а ца бо вай, хӀинца суна бевзаш эр ду-кх вай. Молодой кӀентий бу, 21, 22 шо долуш. Ва субханаллахӀ, шайн Ӏилма Ӏамо хӀинца со дукха хӀуманна дохковлуш ву-кх, масалан, сайн хен чохь ас яйина хан, упустить йина хан, соьга далур дерг, ас ца динарг ойланаш еш. Тахана 21, 22 шо долу кӀентий, охране балха уьхуш, курьер балха уьхуш, стройке уьхуш, да, сом ца хилча а ца долу, доьзалца кхаьбча а ца болу. Ну, цхьа и Ӏилма Ӏамадарий, хуьлу иза дин Ӏилма, дуьненан Ӏилма хӀинца. Оцу и Байрактар йинарг хьалаьцча, и цхьа Ӏилма Ӏамийна, и инженери Ӏамийна, и электроника Ӏамийна, и программирование, и шадерг шен Ӏама а дина, дӀаволавелла ма вай и таг. Иштта и жимал вевзаш ма дукха нах бу-кх вай. Уьш ма ладна, уьш ца кхеташ хуьлуьйту вай. Вай а ца хилла, со а ца хилла, масалан, жима волуш кхеташ. Оцу дешарх и дан а уьш белла, цхьана хенан чохь да. Ну, хӀинца ша оцу хӀуманна чекхваьллий хууш, оцу хӀуманна шегара ледарло еллий хууш, шен доьзал оцу хӀуманна тӀетаво безар хета суна дац. Оцу хӀуманна къамел деш, хьажал хьо, хьайн гайнай, хьайн вижарнай, гӀаттарнай кхачаме хила везаш вац хьуна. Вай цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа пайдехь хила дезаш долуш, тӀаккха дерриг хӀума вахьа а дуьйцуш, де, мохк маьрша баккха везаш волуш. Цигахь дуьйна автоматчик шорта хир бу хьуна, цигахь хир вац хьуна дуьйна, цхьа хӀума дан хууш, цхьа разработать хууш, цхьа стратегия хууш, например, хуьлу иза доктор, хуьлу иза инженер, хуьлу иза журналист, там, любой, дуй, пайдехь хир волу стаг. ХӀинца тахана, масалан, окху Абу Зайдана хаьа иза, окху чохь и пост хӀума язъян хууш, оцу хӀуманна тӀехь грамотный волуш, шен мыслиш, то есть не шен только мыслиш, общий, да, голосовойш тӀехь масийтта стаг вахьийцина йолу мыслиш, единый текст собрать ян хууш, болх бан хууш вежарий бу дац вай. Иза тахана венахь ас, да, ведда-веддачохь суна цхьа коьрта чу цхьа хӀума догӀу, например, аса гӀарр олий, вахьа а дуьйций, что аьлла хета шуна олу, а цара, да, идеально текст я, да, тӀетугу, тӀетугу, дӀадоккху, дӀа а доху, дӀа чу а кхуссу, цунах вайн массарна а пайда хуьлу, вайн массарна а дӀакхачадо и хӀума. Вайн шен хенахь дешна цу кӀанта, масалан, шен хенахь Ӏамийна цо, тахана правильное русло шен знанеш дӀахьажош ву иза, цунах пайда хуьлу. И хӀума, иштта хӀуманаш дац учитывать деш, да, уггар хьалха фундамент хӀун хила езаш ю? Бусалба динах фундамент йина, цу тӀехь хьалъян езаш ю и гӀала, цу тӀехь хьалдаха дезаш ю и генаш, да. А прочный фундамент хилахь, хьо, масалан, да, хьалоцу вай именно вайн интерес ерг, вайн пайдехь хуьлуш ерг политический философия. А йоьшур ю, например, и книга, хьан эцна книга йоьшур ю, а философия йолуш, там, политический философия, там, хьайна хӀума довзий дуьненахь хӀун лела хаьа. Но хьан и фундамент тавхьид хилар бахьана долуш, оцу философи тӀаьхьа а хӀоьттина галваьлла дӀагӀур вац хьо. То есть иштта и основа йолуш, и основание йолуш, и фундамент йолуш, массо а направление хьалаца деза доьзалга аьлла хета суна. Валлаху аӀлам. Ансар, тӀаккха хьажал, хӀинца и Байрактарш ван хьахинчара и тема цхьа дӀакъовлуш ю ду-кх вай. ХӀинца вайн и камикадзеш яц, уьш еза аьлла хета суна, вай жима Нохчийчохь а вай, 16 эзар километр чохь Байрактарш охьаховший хьалхалла тӀе вайна уьш оьшу аьлла ца хета суна. И шахидаш яц, шахид олуш, ю уьш, камикадзеш ю уьш. Уьш хир яра вайн чӀогӀа дика. 50 штук. Аса ме инвесторах хеш дала аьлла боху. Инвесторах хеш ву-кх вай. Инвестор. Связи дӀавалийта йиш йолуш вац. Со вийцеш. Вийца, вийца. Вайн духкур ду ечу хилчи. Духкур ду, оццул ду. Ламар кӀант, цхьа масал ду-кх далош. Цхьа кхечу юьртара, цхьана юьртан говрахь цхьа накъост кхаьчна хилла. ТӀаккха оцу юьрта чу волуш цхьа хӀусам хьалха а вахана, цига лаьтташ волу хазаине хи дехна-кх цо. Хи дехчи, вукхо хи а делла, оцу хӀусамдас шен гӀиллакх хӀоттош, чу вогӀий, хӀума а кхаьллина, са а даьхна гӀур ву аьлла, гӀиллакх хӀоттийна-кх. ХӀокхо аьлла, говр мича дӀатаса аьлла, хӀокху сан маттах тасахьа бара бах, и ду хьуна хилларг ду. Ду, ду. Делахь, интересно дара, да, действительно. Муха эцар дара, духкуш хилча боху ас, например. Духкуш хилча, аьлча, хӀун ду вай, эцаш хилча, муха эцар дара, хьанца связи, мила вар вара, эца связи, например. Вот и дуьйцур дац кхой, кху чохь, иншалла. Ну, и далур долуш хӀума дуй цхьа шеко йоцуш? Иншалла, цхьа а шеко йоцуш далур долуш хӀума ду-кх, Дала мукъ лахь. АллахӀана лаьа. Иншалла. цӀа ваша, цхьа сом дац, Абу Зайдига дӀахеца цо цхьана, кӀарор йо цунна по-любому. Кхаьнна цхьа шиъ хьаэца вай тӀа, иншалла. Барт маршо тӀеерзор ю вай. Цхьа шайх вара, цхьа дийцар дара цо яздина дойн. Со галцараллехь Абу Мухьаммад Макъдиси вара кхин. Цо яздина цхьа дийцар дара. Ша чувеллина волуш, шен цига тюрьма чохь, шена тӀехӀоттаделла хӀума дара цо яздина. Шеца цхьа жима къонах вара бах чохь волуш. Чохь волуш цо иштта шен араваьлча, иштта шен планаш йийцар бах цо, дац, хӀара дийр дара ша, важа дийр дара ша, хӀинца-м хуур дара шена бохуш тӀаккха. ТӀаккха цо хьахош дерг хӀун хилар бах, цо дуьйцуш дерг хӀун хилар бах. Цхьа хӀунах динчу урамехь дӀатоьхна хьарам плакат дара. И плакат дагор дара ша. Цхьа хӀунах динчу малар дохкуш туька яра, цу туькан куьзга догӀур дара ша тӀулгаш тоьхна бохуш. Цхьа иштта хӀуманаш дийцар бах цо. Гуттар дац аса кӀант. Ну, жима пацан ца вала, и гӀаьхча цхьа 25, 26 шо долуш дац. ТӀаккха оцу масал далош дуьйцуш ю истори. Цо бах, бусулба стаг ву и бах цо, ницкъ болуш ву иза, хьекъал долуш ву иза, тӀаккха хӀуъу а дон Ӏамалур долуш, хӀуъу Ӏилма хьаэцалур долуш, массо а хӀумма, массо а хӀуманна тӀаьхьакхуьур волуш кӀант вара иза бах цо. Амма цо шена хаьржина йолу задачаш юй, приоритеташ, ма лахара яра, ма гӀийла яра, ма кӀеззиг яра бах цо. Плакат дагадарри, куьзга догӀадарри, туькан дон. Ма чӀогӀа лахара хӀуманаш дара цо шена хӀиттинарш. Бусулба стаго шен лекхара цель хӀотто еза бах цо. Лекхара цель хӀоттийна, цу тӀе кхочуш и кӀеззиг долу хӀуманаш лело деза аьлла, иштта масал далош. ТӀаккха ала гӀертарг хӀун ду хӀинца, по идее, да, любая идея, вот, пример хьалоцур кхо, и Apple фирма гараж чуьра дӀайолаелла ю-кх иза. И бренд гараж чохь еш дӀайолаелла ю-кх иза. То есть любая идея вначале кажется бредовой олуш цхьа хӀума ду-кх. Нахана Ӏовдал хеташ, нахана а ваккхана цхьа хӀума лелош ву, чу а велла бохуш дац. Нах тӀаьхьа а ца кхуьуш, кхано а дон, дерриг дуьненна пайде а хуьлий, дӀахӀутту-кх стаг, ма-дарра дийцича. Иштта любой хӀума дац, Байрактар хуьлу иза, я кхиниг хуьлу иза, цхьа любой дон, цхьа даккхий дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, например, приобретение Байрактара вайн даккхий хӀуманаш ду-кх. Вай, масалан, ког дӀагӀорто пачхьалкх яц вай, на государственном уровне уьш заказ дан вариант яц вай. ТӀаккха вай цхьана хӀуманна тӀегӀерташ бусулба нах ду-кх вай, цхьа дикане гӀерташ. ТӀаккха вайна, по идее, цхьа со стороны ладугӀуш волу стаг, я ма гӀурт бу кхара буьйцуш берг олий, хета тарло иза. Амма нагахь санна вай хӀара дуьйцуш, ладугӀуш, идейный волуш, дика хӀуманна шен цхьа хуьлу цхьа требовательный волуш, дисциплина а йолуш, цхьаъ-шиъ бусулба стаг нислой, цара, деллахь, ма дика ду-кх цара и деш долу къамел, дика идея ю-м аьлла, тӀаьхьа а бевлла, цхьа пайда бан тарло цара. Цундела иштта дукхах долу хӀума дуй, иштта как идея ду, как план заложить а дуьйцуш ду вай ду. Оцу сайга цхьамма яздинчунна жоп луш ду, аьлла дара ас, и ша кхетар ву цо, шаьш хӀун жоп делла шена. Дуьххьара Китай вообще вуьйта аьлла момент дагайогӀу суна. ТӀаккха тамашийна хета суна, делахь, цигахь вообще муха лелар ву те олий, цигахь лела а лур вуй те олий хета суна. ХӀунда аьлча дуьне йисте долу меттиг ю иза. ТӀаккха цига дӀакхаьчча со, и момент чӀогӀа дагайогӀу суна, аэропорте охьаваьлла санна, цу чуьра ара волуш шаьш шайнаш юха такси тӀе а хиъна. Ну, цхьацца нах дуьхьал баьхкина суна цига дӀавоьдуш. ТӀаккха примерно цхьа шо хан бен ца яьлла-кх. Юха кхин цхьа цӀера хьан вогӀуш сан накъост ву, тӀаккха цуьнан дуьхьал вахана со аэропорте. То есть такси чу а хуьй, Суна вообще китайский мотт почти хаьа цхьа а, мега ду, цхьа 10 дош хаьа, кхин цхьа а суна хӀолес цхьа текстан жима хӀума объяснить дан, адрес ала. 10-20 дош хаьа, кхин Ӏамийна бац иза. ТӀаккха тхойша такси чу гӀерташ. Ас цуьнга адрес дӀаолу-кх иза таксисте. ТӀаккха вукху соьга волчо боху: «Хьуна-м китайский мотт ма хаьа бац». Со хӀун ала гӀерта, цхьа любой, цигахь уже лелаш, со лела, цо миччанхьа дӀа а вуьйту, со примерно хуьлу, сайн гӀуллакхаш чекх а до ас. Китайский мотт ца хаьа, английский мотт в основном кхечу бара цу гӀалахь болуш цхьа менеджерш эр ду иза. ТӀаккха и гӀала а йойзу хьуна уже. Со хӀун ала гӀерта, цхьа бахьана лелича, иштта цхьа жим-жим, жим-жима, эца хӀуманна тӀе кхуьу хьо, муьлххачу хӀуманна цхьа занятие ца дича хуьлу. Цундела и муьлхха а долу хӀума дац тахана. Вайна юкъахь хуьлийла иза, вайна юкъахь цхьа специалисташ хуьлу-кх, ремонт тӀе хууш хуьлийла иза, машен тӀе хууш хуьлийла иза. Цхьана дийнахь Ӏемаш ма дац и хӀума. Къахьегчахьана иза даже хьалоцу вай иза, хӀун ю ши, квадрокоптерш олу, хӀун олу царах и. Уьш ша первый, суна ца хетарехь, и иштта уьш использовать дан коьрта чу деанарш уьш бусалба нах бу-кх. Цул хьалха суна дага ца догӀу уьш цхьанна а кхечахьа использовать дина. А хӀинца Украинехь мел чӀогӀа ден популярно ду хӀума дуй, цу тӀера гранаташ чу кхуьйсуш просто. Садаккха буьтуш бац и нах. Иштта бусалба стагана цхьа лартӀехь долу хӀума, пайда хир болу хӀума дагадаа йиш йолуш ду. ХӀинца тахана и дагадеана, кхана вукхунна кхин хӀума дагадогӀур ду. Просто ойла еза-кх вай, къахьега деза вай. Цхьа хӀуманна тӀехь къахьоьгуш хилча. ХӀинца Европехь ву-кх цхьа кӀант, цӀе уьш дага ца йогӀу суна. По-моему, цхьа тумсос чу кхоьссира моьтту суна, цуьнан видео кхоьссира, цо цхьа хӀума кхоьссира, цо иштта хьаьжна ву-кх со цуьнга, со гал ца велла. Ткъа чӀогӀа цхьа куьйга говзалла йолуш ву-кх и. Эцу шен цхьана гараж чохь танк а йо цо, цхьа мопедах, цхьа хӀун ю, скутер ю, хӀун ю, цхьа кхин хӀума а йо цо. И санна волу стагана ахь цхьа инвестици йина, цхьа пачхьалкх йолуш, ахь цуьнан цхьа завод дича, цо и Байрактар шен там ма бу, цо иштта вежарий ма бу хьекъал долуш. Вай там проблема хӀун ю, вай латта ца хилар. Масала, хьан луъург Европехь, допустим, и куьйга говза делахь, и саг цхьа инженер велахь а, Европехь цхьа европейский компани тӀе болх бан беза цуьнан. ХӀунда аьлча шен пачхьалкх ма яц иза. Вай вешан цхьа пачхьалкх хилча, тӀаккха цигахь и хьекъал долуш болу вежарий буй, уьш хьан цӀа бирзича, можно сказать, на федеральном уровне царна поддержка йича, цара и Байрактарш уьш кхин а гӀоле йиш я там бу-кх, иншаллах. Просто латта ца хилар ю-кх и проблема. Со вели. Абу Зайд, и Байрактарш самая массированная спецоперация по использованию беспилотников Турцис йина Сирехь. Больше 300 танков за одни сутки, короче, уничтожили. ХӀаллакйира цара ЧВКшникаш, Асади. После этого самый крупный использование это азербайджанцы йира. После этого хезна дац, цхьаммо иштта использовать, чӀогӀа массированно использовать йина, прям чӀогӀа кечъеш, что ли? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эфиопехь йира цара иза, Эфиопехь гражданский тӀом болуш хьуна, цара и Байрактарш чекхдаьхна цига, уже пользу правительства дӀадахара цигара вухуш церан. ХӀинца ойла еш дац, вот, такие, там, хӀинца на геополитической арене, на мировом арене там незначительные страны ю-кх и, к примеру, Эфиопия хьалаьцча. Кхин къаьхьа аьлла, эхь аьлла пачхьалкхаш яц уьш. ТӀаккха цигахь а даже и цхьа внешний ницкъ ма барий иза, ши чуьра хьал хийца цхьа агӀо дӀа а яьккхина, шена лууш берш дӀахӀотто гӀоьртира-кх цига, ну, примерно переворот, попытка переворота яра-кх иза. ХӀинца вот наличие вот этих Байрактаров ду-кх вай, полностью, да, ход событий хийцина-кх цара. ХӀинца бусулба дин хьалаьцчи, вай олу хӀинца, масалан, Аллахьан тӀе болх биллича цхьанне тоьаш ду иза олий. Вер ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма хӀинца иза крайности, крайность даха мегар дац. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, санна таваккул долуш мила хир ву иза? Пайхамара дерриг дуьненна масал дина ваийтина ша аьлла Аллахьа аят чохь билгалваьккхина волу пайхамара бахьана деш хилла цо. ШалгӀа двойной кольчуга юхуш хилла цо. ТӀаккха конница, цу хенахь самый тяжёлый, хӀинца кхуза тахана лелачу дийнахьа танкаш чу гӀахкар санна, цу хенахьа конница хилла. ТӀаккха конница чу хахка езачохь пехота яхийтуш ца хилла цо, алейхиссалату вассалам. Шен алссам конница а йолуш, даже пехота яхийтуш ца хилла цо, гӀаш белхаш беш бохуьйтуш ца хилла цо. То есть и бахьанаш дуй, и результативный бахьанаш. Уьш пайхамара а ма дина, алейхиссалату вассалам, тӀаккха ров яьккхина, защитить деш шен тӀе бохучун, бахьана, цуьнан доккха бахьана хилла. То есть ала гӀертарг хӀун ду, и Аллахьан тӀе болх биллаш волу стаг вуй, билла безаш волу стаг, иза, соьга хаьттича, доцуш вообще качественный бахьанаш дан дезаш хуьлу иза. ЦӀена бахьанаш дан дезаш хуьлу иза. Масалан, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, маьждиг чу вахана Ӏумар. ТӀаккха цу чохь зикар а деш, шайн Дела а хьахош хевшина цхьа нах гина цунна. ТӀаккха Ӏумарс цхьазза вахча, шозза вахча, кхозза вахча, масийттаза уьш гичи, Ӏумарс аьлла, радияллаху Ӏанху, шу муьлш ду, шу хӀун деш ду аьлла. Шаьш Дела хьахош ду аьлла цо, кху чуьра ара а ца довлуш, маьждиг чохь Дела хьехош ду шаьш аьлла. Юха, яа а, мала а, иштта мичара йолу шуна аьлла, шаьш Далла тӀе болх буьллуш деш ду аьлла цо цара. Шаьш Аллахьан тӀе болх буьллуш ду аьлла. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, меллаша ваха а вахана, дика хаз яхьаш, хьан чу а веана, ара кхиссина уьш. Дуьла, Аллахь хьахаве, шайна а, шайн доьзалшна а рицкъ даккха, болх бе, къа а хьега аьлла. Иштта ду иза Аллахьан тӀе болх биллар а, тӀаккха Аллахьах тешар а ду. Шен Ӏамалца, шен леларца ду. Хьан доьзална рицкъ доккхуш велахь а, Ӏамал еш ма вай хьо ду. Цхьа аят доьшур дара ас. Приготовьте против них, сколько можете, силы и боевых коней, чтобы устрашить врага Аллаха и вашего врага, а также тех, которых вы не знаете, но которых знает Аллах. Что бы вы ни израсходовали на пути Аллаха, вам будет возвращено сполна, и с вами не поступят несправедливо. Сура Аль-Анфаль, аят 60-й. Аллахьан къамел ду кхара, субхьанаху ва таӀала. Кечам бе боху вайга Аллахь. Сколько можете, шайн кечлуш болу кечам кечбе боху. Силы и боевых коней. Чтобы устрашить врага Аллаха и вашего врага. Аллахьан мостагӀий, вайн мостагӀий кхерийта. А также тех, которых вы не знаете. Шуна ца бовзуш берш а хир бу боху, Делан мостагӀий цхьаберш. Которых знает Аллах, но Аллахьа хаьа уьш муьлш бу. Что бы вы ни израсходовали на пути Аллаха, вам будет возвращено сполна. Аллахьа дуьхьа дӀаделларг вайна полноценно юхадоьрзур ду. Аллахьа цаьрца харцо а йийр яц цаьрга. Иштта дийцира цу ханах. ХӀинца меттахь ахь дешна долу аят дац цигахь. Аллахьа ницкъ вовшах тохалаш аьлла ца Ӏийна-кх иза. Шайга тохалуччара ницкъ вовшах тохалаш аьлла, юха тӀетоьхна-кх Аллахьа цига аятехь ойла йича. Шайн тӀамна кечйина йолу говраш а вовшах тохалаш аьлла. То есть уггар дика долу бахьана делаш бохуш санна, шу долчохь дан, уггар результативный, качественный бахьана делаш, чӀогӀа, масалан, меттахь дан, вай муха олу, Ахьа муха венца цана чу вахийча эскар ду ахь, цига чу гӀо, танканаш хьолаш шайца, ола, танканаш йигнаш шайца, кхой танк эцалаш. То есть, уггар дика пайда хилийта, уггар результат яйта. Аллах ша хьан боху дац, хьан ойла йича. Казалось бы, ницкъ вовшах тола аьлча, кхетар долуш ду адам, амма тӀе чӀагӀдеш ву-кх Аллаха уггар цу заман чохь хӀинца конница как танкаш санна хилла-кх уьш. Иза выбрать дина-кх Аллахьна. И дош. ХӀинца дӀаерзо мегар ду хӀара. Так, вокху вашас яйтинарг йоьшур яра ас. Декъа бахьанаш леладар Аллахьан тӀе болх ца буьллуш галбаьлла кхетам бу. Аллахьан тӀе болх биллина бахьанаш ца леладар галбаьлла кхетам бу. Лелош долу бахьанаш, так, бахьанашах результат оцу бахьанашера яц, Аллахьера ю аьлла, и бахьанаш леладар, и бу нийса кхетам. Так, кхин цӀе йиш аса. Так, декъа бахьанаш леладар Аллахьан тӀе болх ца буьллуш галбаьлла кхетам бу. Аллахьан тӀе болх биллина бахьанаш ца леладар галбаьлла кхетам бу. Ну вот, и ду-кх вай дуьйцург иза, и Аллахьан тӀе болх биллари, и таваккули, и бахьанаш цхьаьна лело дезаш ду-кх. Лелош долу бахьанаша результат оцу бахьанашех яц, Аллахьера ю аьлла, и бахьанаш леладар, и бу нийса кхетам. ХӀара Ӏеламнехан дешнаш дуьхьал дахкийтина ду-кх вайна. Так, вежарий, кхин цхьа а вуй иштта кхин цхьа? Вай кхин цхьа чӀогӀа срочно хӀума дацахь, тахана дӀаерзор ю-кх вай, иншаллахӀ. Цхьа а вуй вистхилуш? Вот. Анза, доӀа ден тӀаккха, аса дӀайоьду, иншаллахӀ. ИншаллахӀ, аккха цхьа хьадис дешна, иншаллахӀ, доӀа дина дӀаерзо ас. Ӏумарс, радияллаху Ӏанхум, даржийна хьадис ду иза. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна наха, бусалба наха, билла ма-безза, Аллахьан тӀе болх биллахьара, царна догӀуш дерг, Аллахьа царна яздинарг царна хьакхочур ма дара аьлла. Масал ду шуна, Ӏуьйранна яс, баьсса гай долуш, меца а долуш, шен бен чуьра арадовлий дӀадоьду и хьоза, суьйранна дуза а дузий, шен гай юзий, хьан чудоьрзу и хьоза аьлла. ТӀаккха цунна а луш долу рицкъа шуна а Аллахьа лур ду бохург ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.